Isoko TV uboroso bw'umugusi kiomo chakano 2022 n'ekirungo kyaye gya 26 osotosome ekirungo gya 25 wikago gya 26 naenda Isaac akamutebya yendetere aiga ang'e omwanone indie enyama y'obotwari bwao elio ngosesenie asa igo akamoye irera naera akalia akamwa na ediva yakanywa ishano na 26 na kinta gete gukwana mono ekero Isaka igotire bono igo na gukwana Isaka ise akamotebya omwana one inchwange asende onyunyunte nonde te gukwanira gabo tenya sae akoigore birengeryo ekero muchukwana ringaneri ekero nyarako bagukorigwa aigana ekero Isaac agotire abero mogaka asamarika yo omuchakano 27 kuruge bungi getangani Isaac emyaka yaerire ogotire abero mogaka okorire ibintu byenseye okorire ibintu byawenete gokorwa nawe atamari na bateni bona nyomete na watabana bono ogotire igaro moko igarwate plan yo goseseni abana baye ng'enchende kubaliero mwando egera kwe agateba ng'emyaka yane yarire akarangire omwana yo kurokwa Esau akamoira lakini rende bono Yakobo najitaka iro mwando oria bono rigeria Yakobo karete ndagera ase Isaka amoenda geraria igota omugaka uri oriro igotire akamotebya omwana ne nchugocha onyunyunte erinde ngosesenie bono lingana ndirega ganda tenkwane goetera aso kunyunyunta rigeria Judas Iscariote gakomoro Yesu Kristo igamunyunyunte te give him a kiss ekero Martha na Maria Magdalena na Martha muswati omwabo ayo mogaka kaririko oyo ndeiga gerede kona kumunyunyunta Yesa magoro akawenigwa amaro iraye bono aso kunyunyunta lingana ndiro romo ta konyora ayo yo minto omwanjo Nyasaye ekero kwa nyomete omurugyo osekero kwa nyomete no mogako kwa munyunyuntete egero kabu psychologically ukamuchinche birengeryo egentukie karuororo kisemi chikaruororo chigasira alipotea akili akashindwa kitu ya kufanya akakufuata na akaamua kuishi na wewe ulifanya hiyo ogwa munyunyunte to mondo aso kunyunyunta mondo Nyasaye tako westi kunyunta kwa ngo batemana ekegera aso kunyunta iza kabono oena nire amasesenia to the wrong person omonta atagete koenana aso kunyunyunta kwa nyorire nyoma of the wrong person kwa ajira asata wenredi wetera so kunyunyunto koiga omontoria omontoyo mo akaweni wa moroiraye wetera se Yesu ajete kunyunyuntwa na Judas Iscariote akabambwa bono omonto Nyasaye tako westi kunyunyuntwa kwao tako we igereria nga yogo kobeka asiri tukulia rero ligara Nyasaye tenkwana goja sole kero kene nkwana korandiri weri na nkwana koligwa lakini there is power ndani ya kunyunyuntana kuchinguru nchoro ekero konyora okumunyunta omontori ekera munyuntete akamwa masesenia talenge ngani ba moete ta moete chombe ta moete amari ta moete lakini kwa kumunyunta naenda akamoteya mangana akaiwa bone kero monta kunyuntire nekento kyo siara gotebi gokoiwa ekero monta koiro kunyunta kwaye kende kyo sia gotebya igokoiwa kwa balichara wasunye kyokora asema mbiyabone kero gosoka abana banyasaye kero kende you have been wasting your kisses asia ikere bonega terena boronge otena so boronge banyasaye make sure you take care uchunge sana ni nani unaenda kutangamana naye ningo ogikomerana nere ningo ogikoye hagi ningo litukuliarere kero gosoka okogendo bisi whoever you are going to kiss will confuse you igago chiko kuburukania akorusia sera ini yarenge ndonge akobeka sera ini yayera atagete once umekupaliana na hiyo kiss utakuwa umepotea na utakuwa hauna akili ayo yo minto yo ligerete station yega nigo nago tebiriga ekero guteri na boronge aso boronge banyasaye naende buyatane korwa sevinto binga bunebiga ligereria Isaac igawate plan yo kumosesenia Esau lakini Yakobo ochire na Nyasao na endo torobo tantano omokisirise iso omoira masesenia
Judas Iskariote akaesoa sogo tantano akateba muntu ndanyunyunte oyunere mokorwa ekero Mata Magadarini achiete eyo ndega kakariko oyo nengumunyunta renge yesa magoro ekagera kagweni ebibebyaye bono ningo nyunta na nikyo konyora kurwororo asema mbya bono iga ekero gosoka okogenda igasi okogenda mugondo abantu mbaro komina na barabo. Please take care. Nimekuonya mimi kama mtumishi wa Mungu. Asubuhi ya leo Kenya yote mahali ambapo mko. Oyo igweteri ogeriga. Kurwa se bitunu byeto bya gusi. Kurwa se bitunu bichikone cyose cya Kenya ngima. Nyasaye byemeganda agokonye naenda akolende. You will thank me later. Na agote bilinga neli na ara iruno mukomba cyiri Nyasaye go cya se runinga yawo ase TV yawo ase mambya bono. Na Nyasaye bwanchire kwabokire ase chinse gicyabona mambi. Kwa igure linga neli ase bongo bwao. Bono ligereria. Eginto gokora ni style yotara tigango sabere Nyasaba munaye tata bimeganda Nyasaye jironge wa mabera nako bake na gotogi omonene asingi chobe yabwao byamana asingi nchima mbiega na ndembi yabana wato boke ndi wato lendire bonekera bana bawo bagosoka balende na ndo bagate onde bwensi bagokwanana onde bwensi bakonyuntana Kristo ebendo no wanje ko kolekana to Rusia soko tantano tobeka saronge tigatome tomenya sobu yabwao to seseni amo twensi asebitune byetone chikona cheto cyose ya Kenya tusinikera Nyasaye na sabere semere tobu yabwao na si chinguru chomano ito Yesu Kristo iromo torito. Amina. No moradia chafete ageta mumanyi kurwa Happy Church suneka. Kenya sago seseni obe no boronge banyasaye. Shalom. Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo inde aso twanchira kobali yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu maito gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigore emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'umuguse. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umuguse. Muligari bwa Nsoko TV na ndengo kwaligania sembambia bona sumurobili bwa Nsoko bakire na ndere ya mwanchu muligari no matenga itichi kabere togoteba sekebusi wase Tuesday edition ni matenga bona na liogenda tana kuyaliga niko na kuligari nga kyokonyara kabago kora chigurube cy'umwaka 2025 kwachibekira asesto na gukoro mwaka na ndamono kwatebinga soime y'umurobeli asokera waso umurobeli nabo kunyara kabaho tubwatia sensemo yo mtandao buna Ensoko TV ali sensemo yo mtandao Facebook nabo igona bakogenda asesemeli ya YouTube tubwati buna Ensoko TV na ande elitunyara kabatoko genda subugamo na koranga tunyara kabatoko boka kolende gentege tanga ni mwanchu muligili semambia bonongo watebia kelinga nabo kunyara kabago gutura bali barayiro batebinga yaya 2025 netagete tumanyanga mwara yanire tumayosa 2026 kiranale kwa sababu cha maiganda igukibatia otabanga safari baada matukatigalite naro nara yo muhimu sana tugukoro mwaka onye turakora matukaya atigalite rucherero cia sire 30 mambia chikanisa chinyinge binyure binge chinyumba chime kwegokia
nabo chikabwate emeyegerio goteba nga bono endi ya party yani ngomwaka nkoerore ebe chienye nyare ko bage koigorwa na ncho mwancho muri ngo tebinga tigato asomoro belie semambia bono litunyara ko batoko genda sobwa mu nchengoro ku Innocent Onyango yo minto Linet nyambane no ale na ande litunyara ko batoko bwaterana na koranga tunyara ko batoko genda busyo bunige sakuna na mono butambe togo tebigo so aserolko onyara ko bagoteba nga yoberete semambia bono kera gwata tebiria soberete na intutunyara ko batogo tambwa senchira iyo wikiranu litunyara ko batoko genda sobwa mu ngo tebinga litukulia rero eli nali nyasaro siri eli sabe kiribusyo na nama togendete kuligere linga kitugonyara kwa batoko genda busia mangale siri tukulia rero gati ya baba gani mbawro kega igatobe togo kwana na barabu ase chinkwana na kuligerelia ali agendete gokorekana tianga tebinga onye kulilisha bikiria shabana benchi yego CMS itoli tukulia rero amashabiki ashabana ngo cyagale gaiga acho korakiri kurukunga libina chifuvuzela nabo chirabuge gaiga nabo igo tubwa tumutatinero kuligerelia mangana siasa asoye gaiga egatia mangana mange semambia bono mwanchu muligeli ngo tebinga elitunyara ko batokoranga tuachire bosyo bunege saku na koranga tuabweneire nabo nyara ko bago tutumere ujumbe yago ucha ase studio semambia bono mwanchu muligeli namba ito studio igere 078866 abuno gonyara ko bago tuma ujumbe yago elitunyara ko batoko yarora nande koranga kiabwene 0788666663 mwanchu muligeli tinkoliti nambe yo 0788666663 6 nigo chire isano mwali okole lisato unyara ko bago kobeka message yago nabako genda email ya WhatsApp unyara ko bago tutumira ujumbe yago na ndana mono Loro chento genda na kurwa endi ya messages mwanchu muri na bora basikobeka senchira ya beno buguli simi yago oyebeke senseme ya landscape unyara ko bago teba nche nyarebe gonda sigete na namono igontagete ko tebya banga endi ya gose umwaka tiga bayokora senchire ndonge ko yaro umwaka ko yalire nande enchirelie kero umwaka ko yalire lazima Linet no ora totebe ngwaelire nakiwe tubasa kugenda gusanira uri umuya uyu nturayikora abantu abango mwaka uyu banyorta masese Innocent tiganda komanya omaete bagoteba mugusia goteba nga enyongo ngisiri gwatekera na bera nyare kanenga gwachira omwaka buya gwachage to omwaka buya litukeriga gusineria ankio omesi onyore nga ebinto ebibe byakorekanire gosonyore gwasirire no bugima bwabo maite mbaro bakwenda bachengera beba omuntu kwanywera ngori yawo kwarara yani mpaka yago tokera abantu bakuboka mambio korete kurende nigo nyarete ko bakogusirio bugima kera nonde no kwegena nga omotegereri gusomurigereria andonsi asore kwabokire buya no kwegena kwa nebuna amaseseni nigo togendete ko yanyora kurwa asense ya Nairobi mbura by the Innocent eta chitensi mbura ya Nairobi ega amwire bono ngo twere chirende teye ngao ekogera rende mate nichinga kirende cyo tabanga tigese ni omwaka alafu nabantu bari na kitokoruka weather methodologist aba bakurigererira abatatibelire igora barugurete okogosererio gutindinga bagoteba nga embura enyinge nigegochia kwene kigwa na county ya Kisii nabo igo Nairobi nchiatebetigu nga abantu bamenyete chinseme echo banyare ko bakwerenda igekere mbure kagenda gutugukurerunga gendete ko banga una gusioma itekere mbure gutuni gotuguchia twa abaiboli ngutacha turamache no maitha mache mbura banda bagatanga no neri kuba akobwenia awanza tienda gatebili net isimambia bono ukwanere gore utacha mache usire twakire ebirengo nande abali twakinete 1990s tigantebe na bete privilege dikine miakeyo agara twakinete chinyomba chinyinge cyarenge cy'ubunyansi mbura yagasirire nande mwagenda roche lakini amatukaya buna naligereri nakire gusiye bibuyu byakire binene kurwa bukitangi cyakire abantu nigo bagendete ko gacama rero nabo bakogenda miti nyino ene tano batana korekana roche roche ne yabwato mukutano twakaumira ne twakwana ningambi ya muri nandi kisegi chiachicha engakiri no gwesibi ogwa gakire roche kuya mache nandi gwesibera nyororo na ekenyolini go wakabugo iri go nagotirimba gagojiro roche nabemanyekane tengoyo chinsa chia cyo gwesibi chiachira ogwesibi kwacha na mache nande ndi bagenda gwasibi chianga kera gwakoli osibi chianga
kwa bucha maje wesibeli roche Chiombe chianywa maje chioma ororo chiombe chianywa maje ogochora self combine bono gochokore urabete binte birabete chiombe chijueta maje kenengeyo alafu imetenere yale ngoro yale kurugwemenye sabuni muto iyo bantu bande na baro bale kwanda biringisa iga ka mugasogo chigwaka kwamanya gwateka kai kwa manya gwateka paka wakuminga kai yakiere bindo bya chenjire sai chishawa cyashire no gusibede abantu mbagwate chishawa chishawa no jikale ilikwaza mugateba ngabange nabagotumba basa gotumba galende babasa kogenda bachikogwa chishawa no chire nana mono ndende goteba tulenganya saga ndego sese nigesa kugeite stu arusire bugima natambe sana ngagerete kiro mugusio cyage tubugima bwaye mbake banyorete biri birororo abange nigo bararite liyo ichambe Karongo kwa nalingi na mwana mboka gaiga aliko ntebinga enga kia mali gocha kera karali rubeke kenyansa kiaye asili champions abande balingi jiskuru kiri cyokorara kera bakagenda visiting nimanyete bali kobeka chianga inse matrix chiake basi kora to tebinga Christmas yakobeka kenyansa kiaye mambi gakobeka kirenie ulibono ulibono ande buna namuro chaje dereji kazi tigaiga amangana na mangamwe nchumuligeri twakorangeria semambi yabono nyara kwa so murubelio nigo tolena inche inkuru ku Innocent Onyango na inche nguru kwa Linet Nyambane inyoranga naboko gendera gutubwatia ase emitandao yaito ya kerero keregende gutonyora ase TV ya ase nchira ya bene kigima inyoranga naboko tonyora ase emitandao ya kerero buna Ensoko TV naboko tubwatia Facebook nabo YouTube nabo Twitter tonyore buna Ensoko TV nena baito studio gaiga Innocent nyara ko bagagosomera nigere 0788 666663 otorikere ujumbe yao nabogo tutebinga nararia yaiga umaite buna bono iga Innocent abantu mbarororo ba Nyasaye abakoreira amaya kero kendo umaite nabokonyoranga nkwarwarite lakini Nyasaye okubweniri still nabogo tuteinga inkyo kunyora Nyasaye agokorera umwaka uyo igomoyi wono wanyite bate sechinga kiechi abande mbale okonyora Nyasaye abatebere mu mwaka uyo bande mbale mirimo yare to mwaka uyo bakunyora kiro muntu rabwatenjira kunyora 2025 abande bali bakunyora batolirio ko mwaka uchi kabafuka fuka mwaka pati basa kubeka mategusi P na V neto sungwete neto chandetera kindi information kwanyora ngakiria abantu bachikutambuka mwaka abanga buna abantu bali batete ko nganyu mwaka uyu bayibebe pati abantu bali banyora tegasi mwaka uyu abantu bali banyora tomu mwanchi oye bagenda te komenya nero mwaka uyu bali banyora te konyasa matuka mango chire nyagitari atana konyora inchira ko gweni gwakanyora umunyagitari uchitaka mukonya mata bantu mbabwate bintu konyora biro muberobo konyora ngo umunyagitari uri guchikobaga gukomana tayo kwacha komonyora gose kwa monyora Kenyatta kwa monyora nyagitari nonye KTRH gose kwa monyora Nyamira yaito negatia bali banyorete nabande mbasiriti ubugima bwabo abande mbali babigete ibirengereria so muntu gitamokonye mwakota mokonyeti bekera Nyasaye lakini abakenya umeto mwako yo iga ekibakunyorera mono Raila Odinga nati mogete this is the yesu ntekene sana nona narorenga Raila batekera ukwa na igoro ya Raila akera ararete nona alinga igesho ya mambi breakfast kebati kurua sensemeli ya kabere nyonge agonte binga mugakorarire so twale kuminyoka tukona go verify tukona kuligereria usamanga na UN kiwe agante bikabe standby ninga kialenge ngo ngusana in my life na kageretenga nicho kolemeremo nje konyora nje go break news chuma na buna nje nare go soma history yabo baraibense gocha Raila Odinga gocha I never imagined dinga ni background ko report ku kwa Raila ngenti cyarige ko sana Egote abakenya abange banyore to na endo no ise kuburi sai no ne street ya Nairobi babori ngyo kwinyoro nomba no igambara ka muntu tamsinga Raila na kwete ritukuligoro ekara tubate feature story to kuligereri igoro yo kwagacha gusomuga no Fred Matiang'i na muligerere tibu na goteba no mugako yo masi bali ari goteba ngonchi mugako yo kitenera mboguriretie bikabu na Uhuru Kenyatta akongoro kinga yemete gotoka igo negati ya chapter chirichia ese ya Kenya taga niko igora kinende kare chikire nengo cha tule twanchirana ni maite mu producer ito Victamba katatu mu abono mu rwairale na ndete konyoro kubogweni ase nyagitari chinyagitari aho
mugako yako gendo irana ni maitengi nibo yaelire chinga kichinde kwanyore birengereri na biro bya chirare lakini tugosabanga Nyasaye anyara ko bagagutena selibageli na konyara ko bagakuweni mugako inane mono yamate iyo nyara ko bagakonyora enibo yokogenda busio na konyora nga mugako iyo nyara ko bagakonyora ubugweni chetire chitaiga 12 maiga yechise 12 bono mambio mwanchu murigeli buna twagateyo murubeli nensoko bwa kire se mambia bono astoga tebigendera kwa ba 9 asese milium mtandao nindo chi bali basoiroro Dennis Duke Nyakundi agataba nigale kurwa chinsemo chia Kino 87 Kiambu agataba bwa kire buya Moset Innocent kibande Sokoro agataba ri Kenya Village Nyamira County nonde meyo muroli Barnabas kibaso agataba soko de yamo Innocent Onyango na Linet Nyambane agataba watching kurwa Doha Qatar biyamono Fred Moga missed call kurwa chinsemo chia Nyakyonyomisia igataba secondary school agataba Fred Moga no ali meyo muroli Linet Mokogoti bobiero kurwa chinsemo chiriche utawala mihango watching live yoga arange na inchebono rura iga mihango Jessica Mura agateba ensoko bwa kire watching Rogers Nyariki nabwate timu ya yeli yagochokwa ni agateba lichinse mu Amsterdam nande tutumira bono na igwa mungino mintare kwa ndebinga 24 iguru gwebinchiri tukiri kwale kuri nyama chikote mungina bami tutulie nyama oba ndebi ya yebi nebinjiri bye noeli no bade binjiri bye noeli buli nyama ya chakoligu 25 tuyoligeretie baadhi matukara bakaturiki batari kulie batari kulie nyama ebinchiri bye noeli bona intudigatora ultimate Rogers tutumire bintu kurwa kwa Amsterdam no tora na monyonge do tole nere gato bisamunyura neiga mwaka ngwa role monyonge good morning na ogwani umwana bintu kurujisa bujia magwawo bwakire Soko TV kurwa Amsterdam Netherlands happy new year to Kemi Philly Zaiden Nyariki Maya Nyariki Anthony Ragoli nabo igokirbo pande Elvis Opando mongi na mocheche litunda green moikoyo junior Richon Maya Kalame kyobuba Nyarumbe Kaka Junior chairman yechi radio Jones Bundi amenya bingwa Nyamuri Mugadishu Sheila Kemto Charles Mumanyi Frida Mumanyi Jared Keburi Laban Keburi o Musiori Ndima Honorable Victor Mondo Miyenda Jones Ogechi engenengeni ya Grace Krandi Dennis Joshua Mbuya Trimba Kevason Bosire Mukamba Toto Junior Justus Nyabuti Nyachiro George Philip Duke Monyoncho Omonyenye na mwate ya family eyotoka chinse mochege na Itambe me county ya Kisii igoro mwaka ya moyo kurunga Honorable Victor Mondo Miyenda message yago na ya miseti mwaka tuwabe tamangana na mangi tete kumnyoka lero tuchirole Christopher Tandi good morning out there watching live from Borangi Kenyambi ime yomurobelio with my wife Lydia Kirubo abana Sheila Matiangi Muranga Mikaye mama mungina na tata Muranga pamoja hadi tamati mbuya mono lameki umaliba agateba no alime yomurobelio agateba kuruchinse mochirichia mara ni agateba ngakurugwe Bluetooth senior following Gideon Makoli watching live from 001 eye Mombasa bwakire mbuya mono mwana minto bwakire na buleti abantu besani mbuya bali chinsemo chirichia mukomoni Jessica Mura watching live agoteba kuruchinsemo chirichia pipeline nindoche Jose Morara morning watching live from Nairobi Ruben Salimiana tuwakwanire naye nagaiga nindoche omusolibwege susu watching live kuruna kuru Sit Salams Club ayo omusolibwege su nigweto kaoroka deni ye yo mwaka yo 2025 bakwakane agochicha ote banchira ari gocha no manyete Nairobi anto na letiko yakegetheri tuwabeka egetheri enyangeni ngarendo musolingo chale na erache no musoli bamura paka kebatia gateba tigara aliya maemba tokomatia jazina towers ya Gold Times Towers boro umusoli wezu mwako yo taraera okarebu nebwenete mechiende ego yarabone ni fine ya Clement Obado taba watching live from Jordan country tuko pamoja hadi tamati abamba totebinga bono iga mbali gusherekea gutambuka umwaka egatia babange bali asomtanda semambia bono ngotebina botokanda gukini chinamba chiritogendete kora asomtanda semambia bono kunyara kwa bako share link onyara kwa bako kwebeka ase group chiri rabeko bicha WhatsApp Facebook ke taseni eke na batete tukoga chasogwa morora bali basese asese moye SMS mungu na rogoteba ensoko neyemo Innocent Onyango na Linet Nyambane watching kurwa Doha Qatar waikaseito Nyabisibi pamoja na Daddy Lawrence Gekonge mamu mwabo Josephine Gekonge amona amashabiki onsi pi Soko TV nabo igo asense moyende ya nagingo burukani goga asemo ya WhatsApp
WhatsApp nare WhatsApp kwali kolige mungwana narororo kweruka nga umwalimu Charles agoteba nga no mwalimu Charles Rwanga korwa chinsemo cha Nyamira County Kenyerere basement area nigagoteba nigo arime ya ensoko bwakire kerakare kubori abaiga babuke Weldon Nyaure Sylvia Mura Lavia Kwamboka Jacqueline Kwamboka nabaigo Rafael Misuko abagamba ribagendete gutuma chujumbe cyabo gwetera ase ensemo ya esimia karango kwenyoringa nabogotori keraboigo omurigereria bwensoko onye kubwate kende naboigo onye kwabokire kurwa asore inyoranga enamba ite siminigere 0788 666663 oisegotorikira ujumbe yabo nigo tukuna yakoba tokonya soma nabego mungana nara okuru kwa Kerandi Dennis aka omusori bwegesusu kurwa Nakuru City Salams Club nigo ikagachuba nigagoteba watching you live kuru chinsemo chia Nakuru. Asante sana Kerandi Dennis abu nabo bari banyare ko bakwene kingoso abari gwetera ase namba yete yeseme SMS semambia bono enokumakuri ningoro chago ndenga tambua kikosi nokumakuri good morning na chagavu nera nimbwate deni ayo ntebiringa naye go sabo musori bwe yususu manyangu acha gusito igetie sinde kiratebere inchengiche igo madeni buno tureri yao ate abo okoboli oyo muina nayo yo ndokoboli asemambia bono mwancho muri totebi nabakwenda gutubwati elitonyara kwa batoko genda sobwa mona koranga twanyare kwa tokoboka sobwa mutotebi nga asemambia bono togende tukubugie kenkere na gotebinga boka chekire chitaka 15 isatoma ga ichisa 12 aigane Nsoko TV no bona kwebolinga ngaya ane Nsoko TV gusi ni woto nyora sesemo ya pang bali bagutubwati chisemo cha Facebook baikire gusi bana go Scania TV yo gotonyora chisemo cha pang onyara kwa bago kuligerelia Nsoko TV ase county ya Nyamira Kisii na bagutubuka chisemo chirichia Kisumu county Homa Bay Migori nabo igo bali basiumiretia sesemo ya Bomet na bagonyara kwa bago kuligerelia umurobeli tugwe Nsoko bwakire tugoyoruka nga award winning yekara ntwanyolete kewa kia Jamhuri antote banga mbijamone kewe kitalike Innocent taliki ya Linet taliki ya Diana taliki ya Monyonge bweka kurende aye kwa bugulitiri bagana gutwakire kura nole egati yabali babeta babui ekera twanyolete ekewe kyo na namono togote bingu mwako yo 2025 utaraera tukaratandika gogo chaka tunyara kwa tukobeke mesa mwako yo twikaranstense 2026 emesa toji wikaransa naye kiro mundo lera ko bolinga ngyo kolete mesa 2026 ngyo bwate ngoleta tulebinta abo asogota ngyo kolete mesa squeeze no no na basayo baita kwa kesabu omukungo yongo chikonyoma what are you bringing on the table inkiyobwate sai mbatageti kugaramika ere 50-50 okay ekirando cyo mungwana kurukunga James Ongwae agoteba watching you live from Chinsemo cha Kisumu mbiamono sana James Ongwae ekero akunyara kubaga kuwakilisha Chinsemo ni cha Kisumu nyoro morigereringa nabo kunya gutorikira ujumbe buna Innocent yagotebiringa ogukina waito no gukina kwao igekero gutubwati Chinsemo chiri cha Facebook kwa like emerobiri to naende kwanyara kubakogosha minyoranga gwatwirire birengo binde ekero togendete gukina twanyorege kombe iki togo kenyora gusobo buyugo tokobanyora sengenjo gwatosirire buna botambe mayanga eno muntu bwengenjo okoba kwao asomorobe yokwene kinga gwachakire Ensoko bwakire kwa bwati meroberi yonsi spirit korigima odogwakira ya mono sana Linet tatoto lingana limwa semambia bono andamono tukonyara kwa tukulibeka gocha sole twakoboli naye kwanyara kwa bakonyora ikirenga chinga kichinde twasema ni twaranga twachiri busio igorongwa tatebetinga ekera kuna kuligerie nyongo buire na betabere gachanganyora umuskara sekera urugetaga tebanga utayiligerere tinaro naigwete baka na bera abasego salika na bakwanza bika naigweta batebanga bagusire nyonge ye itotonyerige no naigweta bana kabisa nga abagusi na intutiga turigererie nyonge ye itotobwata igo bono engane iningi ya yarenge okay nindoche mu producer tolibekira sembeo semambia bono agenda tokototebinga lende kera abekilinga na limwe mwase screen Linet totebono chibono na tegere iro totebi mbia mono sana omurigere bwensoko ringa na limwe mu ase emambia ya rero nigo tugukwanera ebyagaso ebyo abire ase esani gose esani yokoboko ne kiorokererio kia amaya arenchira wocha keroko na korokwe ensani niga keroko ebyagaso bya koliro kuna kwe
kweyagia bantu mbale bagoteba ngonye goitera chindende liogendete kuruga igenyama ngochere ebyagasombire na ari yagayagiri ebyagaso biege ensanyi yokoboko innocent nare yagiri ebyagase bindire ngokira nyigunga abandi bagoteba ngakero kweyagige bese njerere gochi bado no yegene tayo mwancho moligere linga kero gendete kweyagie ensanyi ebintu nchira bire gocha bire bantu mbale maete mwako mugima ate yagia bona kera chiri kuikomo uchitigale tamatuka berega na kweyagia auta igorogote byaregenga innocent moyonge gagibitago de mugurwaria moyonga goteba kwari okoboko korabe ura yore no muchabu ayoro kora mule tante kara batu bagwe gitiga batu begi oje chigo chachiche bitaruke tata rande kare yagi gonyo kumanyanga maya no na tacha watu ara imani umaite imani nero ya sugetie milima chetagete togendo mutumuko kara tokogendo mutumuko kwaro musbatio yo mumunyanyimbo OKDF keragenda se amate yaye kare tichinse mukirabe county ya Migori nta Migori ngorigere ninde Homa Bay liomana goselia tokete ntumaiti gosino musacha yo muitete bono tukasinyire ngaki abasacha balero tuasinyire komenyana baswati babwate chisemi gosini chisemi chiatokeire tigatora agenda mutumuko tukoirana gukwana tole Soko TV uboroso bw'umugusi magega ya televishoni ya Soko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwato kuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 umwancho omuliri gw'ensoko nagusugeria sole ninde nokwegera nogendete kurigereria emiroberio yaito y'ensoko negocha asole kurwa asumuchio Nairobi oyo Job mwakiri Job Nyasimi Mumanyi mojema ndo mu director w'ensoko TV byangere kikakejitera mbiamono ase otugotosira ase matukali twanyare tokobasembeo yere metinye tato mpaka twakire kinga cyabona gakiki mogwego inyorana emiroberi nemenge ere motwe n'abana ntugani tubarende erinde banyale bakwenda chisukuru mogendere koba amona intwe ende amange nari twanyare tukubabangera igo genda kuri eri emiroberi yeito nainde ise kinga cyabona tukunya tukubaganiria Christmas kerekia no mwaka umuya Molembe for 2026 aiga Ensoko TV no borusubu mugusi bogotoka. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500.
au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emiroberi yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 na limo asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'umuguse ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingi chao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia maruna maryogo yogotindi amosariri wona yaikireke wango guikarwari panya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge akonywa maryogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwari erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obye twakirisimiese namba 0706380913. Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatare icyobutindo. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&W tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki.
Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground, na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@j&java.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Eje Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. ya kigimo mwanchu murigere bw'ensoko TV nigo ndigereti chetire 33 mayaga y'ichinse 12 bono mambyo mwanchu murigere nane mono to kwaligania tosoa sensemo ya amaya na gukumanya lyagendete gukorekana kurwa ase chinsemo na mono unatwagotebi na boto bwatia sensemo yo mtandao elio to nyaraka batoko basobwa mwana bakogenda sensemo ya Facebook tubekere birengere bya goro litonyara kwa batokoranga twagendere busingo chaka na maya kurwa sensemilia ya ewodi ya basi centro egotoka se bunge ya basi kau bunge ya bobasi me county ya KCS bakale batebanga ni gobona bamenye benseme ibanyara kwa bakuru birengere libyabo igoro ye bara ya nyaibasa kogenda goika chinsemo chia kegogi na namona asbakale batebari igo yabere geko salika na barorekane kwe murungani hasbagatebanga ebale yo nigo yabeire gekoleto muchando chinga kichinyinge bakororekana gotebanga nigo ekororekana ebaeto bokong ekera bagakora bosombi munchi murigeli kitonyororo botiuru asenchira yobekirana tema haki yetu abamenyi bensemo ya Nyaibasa egodi ya ba Central ibunge abo basi county ya Kisii nigo besokirina kwa imurungania guchia sensemo ya mate iyo yasieke para yensemeye kubwatania Nyaibasa kogenda kegogi na kuirira guturubania bosombi bwabo. Mimi tangu nilipokuja kwa hiyo area nilipata hiyo njia iko. Ni vile njia ilipanuliwa ikakuwa kubwa. Sasa wakati nilienda hapo tulijua hiyo ni njia yetu tunapita kila wakati. Tulikuwa tunangoja tu barabara ikuwe kubwa tuwe tukipita. Juu kila wakati tumesumbuka sana hapo. Hatuna mahali pa kutransport. Okwana isko ya bizimo commissioner we county ya Kisii maiga yogo korengwana igoro ye pare yo nigo baragire kiera egatia bantanse nsemeyo asoko bachanda gusike pare yo ongumeti egarongo gujie seyero mochito na majongo na ararete tinda manyanga majongo igabogete agatenena akamwa siagenjera barwani abantu koruna ibole tuo indo moke enjere ino yarenge wana timanye tinga ki enjere yo inki geko gara mwasiago ekurwania abantu na ndenyi gwete igachire gwito mukamuro mtuka. Tulifurahi barabara imelimwa. Sasa nyumba mtu mmoja tu familia moja. Kwa hii kijiji yote watu wote wamekatwa ploti yao. Mtu mmoja tu anaweza fanya sisi tusipate njia. Hiyo ni kitu imetusumbua sana. Atulali usingizi. Sisi tumeteseka. Hiyo ni kuteseka, tumeteswa. Sijui ni nini tumekosea. Ndio tupewe hiyo barabara. Watuambie ni nini tumekosa, watufungulie barabara. Na maiga yogo kura egikara no commissioner we county ya Kisii nigo baikireri chibu epare yigorwe rimorioka. Unakorengana ka to ikansa muisonde. Otwa igwananete no mu assistant chief oito koruke wa sublocation. Igoro ye pare siekire. Tugatebani bakao twakwanete asobwagare. Agatoa na okay tocho obisi asio obisi nyingi igo asiri tukeriria rero ntwate amatwa ikaso obisi ya bako bari ase twaga ni twike twakwanire na ndi twaigwanane na ndi twabiki ibintu bitu na byatakeire na ndi twanjirwa ase county commission inga bare igurwe
pare yesieke kurwa sensemo ya Bobasi na Ivasa na gotira ukigogi igasiga bugati asabwa iguru abantu bose batigare kwa bakorerwa igasirie takeire. Mahali mmesikia kuna barabara ambayo ilijengwa na Mheshimiwa Arati kupitia kwa county government. Hiyo barabara kuna wachache ambao walikuja wakaifunga na tulikuwa tumefanya public participation. Baada ya kuongea na chifu vile mwenzetu amesema, alituambia kwamba tukuja hapa ofisi ya county commissioner, tumekuja, ametuongelesha vizuri na tumekubali na mambo yake. Sibono abantu bonsi baringe no bwo bagutumike pari yo baboriwe ko yatumika batari na ntemi. Lakini bona ndikubatakana na tuwairwa na okay e pare ye igoiru umuntu rabagweta bunaga netinegari ne pikipiki na magoro egere enyare ko bageko genderera. Tukabanye siegete kimamincha yesi yeli chiko. Sasa naomba wale ambao walikuwa wanatishiwa kwamba barabara imefunguliwa, sasa kila mtu ambaye ana shughuli zake ataweza kupitia hiyo barabara. Pia kesho vile mwenzetu amesema, county commissioner amesema kwamba kesho tutakuwa hapa ili tuendelee kuongea mengi kuhusu hiyo barabara. Kuripotiria Ensoko TV kura service yo mu commissioner bwe county ya Kisii Memo Chibosongo county ya Kisii Nchempethuel Machin. Gutigana nayo ase abamenye kwimurunganiria eparembe ni gobono tukwinyorigunga Kinyangi cyabamura kogenda iburu nigo cyagakorekanire anene omotenyi oikomi na kabere bokero mwaka ekegora echo eyinere erusa entambe. Kinyangi echo nigo chikubarigania abamura kurwa obwana na goswa omonto omonene gosekoba abantu abanene asebono umusakitu Vincent Munda anyarete kobaga gusangana abagaka abagusi abanyare ko bakuru kubure gochya ase ekemira gose gochya segesa kukyo mugusi kubwatera ekemire kyo koboko. Korengana ni kemira kyo mugusi goikomomura aitenseme yeyo kwaruka amanya kuruko monto monene korwabo kale nigo yali ngomo yego monene uyo gutunyanwa n'abantu abange korenganiwa n'amatuka bono nyume nyange yo etaraba bale bakogenda iburu ngwaregane bale merobiri etalimeke gesora bundi cyo kuru West Mugrango ngotarera rengane yasobwagale omonte kerare ko kworo kitariri gosate bigungangu cyare ko enda maguta mutwe igare guchaka kwe arigania ngakiare kwe arigania otenye bitugi egakara umuriro ngo rendu orenge omwana umumura nigare gotenye bitugi obeka amo otugetwani abantu bamanya kumenya ngabona umwana oyo nkogenda arachi kwaruka asomo gusiko genda iburu engincho ya yenene neri ekara umwana achire maguta mutwe no kurwa enseme ndenke uchenene otwara masikani buno omuntu orure kiare kende uche kiare kende igo asomo gusi ekara umwana areko na mutwe ne military ende yarenge yoko somi umwana kurwa asegeta agenda asegete buno umwana akuru BB1 ogenda BB2 na endo ogenda uchimutwe igo kegusi omugusi na amanyete buna ari gutsukio omuntu kurwa asegete guchienza emende amatera yabare gusichisimbole chiri mambya nekero kelebuna abuna bare amatera ari na bwato bwa mate ngogera ari ngo omuntu ekero omuntu atereirwo marieta aria umanya nga orure step gete guchie step ende igo na bwate sababu omoyegoyo nonyetario gwikerania kemira gwoka kolende ngo semiorenge chimbwa chingia amaegerio gochase bale bakogenda bware nigakororekana koba makongu gosebuna naende negesusuro korende neganga yo kumunyorio gocha iburu buno musacha gwekaminyokani n'obugima neba bwakongire nekerara ari nyumba ngo bundu sware bunawo chakoba ekera bero musacha tagenda mwangi na nyumba tagenda se abantu te sibisa abantu bomuroche naenda twara masikani sabantu abanene ekero bakumutuma nero genda inere ganga yo mugusi omwana omumura amachikari areko egwa tari gesusuro kiarenge korene no kumubeka nera amanyenga ekera abeiro omuntu omonene nkiabwenete guchigokora naenda machikari areko egwa na yare kumubeka oba strong ngoruro muishia obeiro musacha
abagaka begekoro nigo bagotema kobeka teneni buna abamura barukiwe bakire getambo kerekene na sobogima naende bairwes kenene obogima bw'omonto ria akara omonto arokire ngochenchi are chimbu chiaye chiogotwara masikani egekorwa obeire trend osomiwe ng'ang'a kiakoba ekera are omonto omoke naende bono obeire omonto omonene naende omonto bwaro ochire maguta motu niga are gochenchi chingencho chiaye egekora nabundisire korwa iga ase arwete riria achagete gwatia ebitugi ekera agochikogenda maguta motwe nansete gwepuripea ng'a bono nchera abeire omonto omonene abagaka banigo bagoteba obware bwa makiaya bwakeire oborito koreng'aniwa buna bana mbari konyora chingaki bagosemiwa amang'ana y'engencho komenta nayo niga enamba enene yarorekanire ekoirwa bware n'abang'ina egento baiga abagaka bagokana buna tebwenereti abang'ina babono obakoire abana babo bware gose iburu naende baicha babareta bana bari bari gotwara nsoni buna omogusi okare are korinda abana babo igo nare kobori omogusi onde bwensi ondigererete naende ntegererete ng'a abana baito tobabundise chimbu chingiya igo nare gotebia basubati babono ri baba goturutumba abana babo tiga batiga abana bamura bairu maguta motwe na abana abamura n'abang'ina na barabu baira abana chinyaroka bababundise onyore konyarekana tonyora abana abamura kero baru bachire bagochikogana maguta motu na kero barure maguta motwe baegwe semina ng'a kibara amenye koreng'ana nekemira omwana omomura otararoka oyo n'omwana ekera achire iburu Eunice Kasare Vincent Monda Ensoko TV totigana mwanchu murigeli noroboti oru rwa bene igoro yemeyega yaito Linet mutienyo yomanyete nororenge abana bali bare kwenda mabuta mutu abana bamura basale tuchitwani nchi akarirwe twabuleti kwari wikaransi gwero kwaboli ng'ayo ng'oliete twani yawe ibine bintu ngote bya kabere saiga bimo bwene tikomanya lakini nako monyera biru bya lengoro ibine byingani lakini nakomanyirio mwanchu murigeli tokogenda busiona goswa asesemo ya siasa imeyense ya Kenya litukuligoro mubere bwa uyo kabere mubunge bw'Chinsemo cha Lugari Cyrus Jirongo manyekarite selitalinde sije nigo okoretwa masabo na namono chingwana chika kolekana asinga ya yere Chinsemo cha Kitale asabarai abaikiranete asemise yo konyara koba gekukwanera igoro yo bugima bwaye Cyrus Jirongo egati yabarai bare nkoro no uyo kabere umubunge gosilando mu waziri serikali ya omugaka Mwai Kibaki Kipruta arabukirwa uyoraite asensemeli yechingwana chia kisiasa namono twaro chabara yabange bakirane toro na kurubirengera libyabo na litukulia lero omubere o Cyrus Jirongo nigora bego kwani wase Chinsemo chia Lumakanda alia ase county ya Kakamega gaite mambia lero na lionka gerete na arongo kora bale emisa ase Chinsemo chia Lumakanda ensemo ya Kakamega na arolira bange bagokwana twaruche tochi gutara ese mtandao mwancho muligeli tengo tuigwe ngaki umuyego yokorekanete. Hiyo itakuwa vyema kwa vyombo vya dola kufanya uchunguzi kamili kuhakikisha kwamba ripoti ambayo itatolewa itaenda sambamba na yale yote ambayo tumesikia, na pia italeta ile wanaita kwa kimombo closure to the issue of Cyrus Jirongo. It is an imperative that we cannot relent. It's imperative because this is how many people have disappeared, and we need to allow the family to rest knowing what has happened to one of their own. Wafanye thorough investigation, waambie wananchi vile ilikuwa. Kwa maana wananchi wanauliza maswali mengi. It doesn't add up. It doesn't add up. Kuna kitu moja tu ambaye watu kila mara wanauliza. Ile basi ambaye iligongana na Jirongo ilikuwa inaenda Busia. Khaniri yuko wapi? Na iligongana na watu walikuwa kule, basi ikiwa inaenda Busia, 90% ya wale watu lazima walikuwa Waluhya. Hao namna gani? Na hakuna hata mtu mmoja
ametoka akasema alikuwa katika basi ambayo iligongana na gari ingine Naivasha. Mimi sijasikia. Mmesikia? Ya pili, hiyo ndio inasumbua watu roho, wanasema na hii basi inagonga tu na hakuna, alafu tena basi kigongana. Mimi ni muda mrefu sana sijaingia basi, lakini nakupitaka kwa mabasi kama imepata accident. Kitambo basi kigongana, watu watatoka nje. Hata wale walikuwa wanataka kukojoa watakojoa saa hiyo. Na hiyo basi kitambo ingine itoke Nairobi, ifike ije ibebe hawa passenger. Sikuna watu katika hiyo basi watakuwa wameona hii accident, na wanasema tu watu walienda na mguu wapi? Kwa hivyo hii maswali ndio inatusumbua sisi, hatujui what happened. What we just want is the investigations itoke. Na wewe ni deputy DG, wewe sema tu watu wa Jirongo wanataka tu kujua. Ukiona watu wanaenda mpaka wanasema watatoa tochi, ati sasa wanafikiri polisi wameshindwa na kazi, sasa tutumie tochi. Hii tochi itaweza kama polisi hawawezi? I am particularly affected because of the closeness I had with my brother. CJ was not just my brother, he was my best friend. He was not just my best friend, he was my business partner. He was not just my business partner, but he was also my party leader. I spent so much time with him. I know how much love he had for his family, his entire family, his children, and I know the plans that he had. Ma innocent ama kwiro yega ajirongo niga gwatu bututukano rit kore gorekera na ko watch news na ruchenga investigation igo chikoro kinga jirongo tarenge bwe kasigari yo ngibate anga mbari kantu babere kubwatekana ne CCTV buna bana kurigereria na makwiri roche kiro muntu uri kurwa enkwana ya yase umuyegoyo egintu kyarorekanire nkiringa abantu batete konyoro bwene ngikirete CJ yasiri bugimo bwaye nande nabwatekia makia kyali kurunga United Democratic Party UDP alengo murai bekia mekyo na chikura chetete chia 2022 nigakirite kia makia na kubwaterana no muskera ila Molodinga asobo mubuli bwa Azimio nigati yabarai bali barorekanite nonya no kasama tukabwa ngo igakona ko mochimiro bili serikali ntu arochi nabwate nsemo ya ali kwiruke podcast ya mali gochora aligereria na nimono kwa ne binte binke nabono obututukana mbororo ubunchulili mbororo Nuruche Senator Haniri obere kubulia mabulia mange sana no mugaka Fred Gumo kabere mu bujumbe bw'ensemo ya Westlands ya Nairobi na era namono kubulia kalenga bali barenge korukwa babiri barenge segali eyo ngaibalirende barorekana sama sio negative binte binge na bari kubulinga nonye naba barenge na jironga segali eye ngaibare jironga gukubweka na kiekyo chenga mabuli na ara mange paka bone tochi ya chiri gukwaniro ne umugano ubwate chisaka chinyinge binte binge bigendrete abanyanyimbo ngote bari baruwe binte binge yani korakananga binte binge biregatima bwe bitenda wiri bikorukwe binge sana bone kero no tokunya ko togutigera abanyanyimbo gose abatuki bamangana ayo banyare ko baba kwenekinga obwene bwanyore abanya obwene bwa obwene ngotoka borase family you because aba family nigeganeti enyoro bwene kubwatikana na makwiro yobututukano nigotoko genda ase ase omwaziri boburendi bwo imemeyenze Kipchumba Murkomen nigo aruro kubure buchi ase abagambi naboigo abakonyi babagambi ensemo ya egose county ya Trans Nzoia ko nyara ko bakwenekinga ngo siribare amarwa atancheri naboigo amariogo yogotindia Kipchumba boigo nigaruro kuburi buchi ase abamenyi naboigo abarayi bechikanisa kwenekinga ngo bwatera nabare eri kwenekia amariogo yogotindia asirire kurwa ase ebinyoro
Ili tuweke Kenya ikuwe salama, lazima tupambane na zile janga ambayo inawaumiza vijana wetu. Kama vile mmesema hapa, ni kweli kwamba changamoto moja Trans Nzoia ni kaunti ambayo iko mbele sana kwa mambo ya pombe haramu na miadarati. Na nilipokuja hapa kwa jukwaa la usalama, mkutano tulifanya huko Kitale, tulijadiliana na machifu na wazee na stakeholders kwamba lazima tusaidiane kupambana kuondoa Trans Nzoia kutoka ile orodha ya kuwa wa kwanza kwa mambo ya kuwa na miadarati na pombe haramu. Na sehemu moja ambayo tuko na shida hiyo ni hapa Lokodos, ndio, na sehemu zingine za upande huu, na tumekubaliana kwamba nimeambia chief na nimeambia security team, they must work together to make sure that we get rid of these things. Hatutaki watoto wetu waumie kwa sababu ya pombe haramu na madawa ya kulevya. Na kama kanisa, wakati serikali inapambana na hiyo maneno, lazima pia sisi tuwe kielelezo kwa nyumba zetu, in our own houses. Lazima tukue ni sisi ndio leaders. Uwezi, nataka niseme hivi, kama wazazi, mimi siwezi sasa niachie watoto wakue wanaenda kufunzwa tu na shule. Lazima pia tuwe na nafasi ya kufunza hawa nyumbani. Pia nyinyi wazazi mjue ya kwamba watoto wenu sio responsibility ya serikali. Serikali iko na responsibility yake, lakini responsibility number 1 ni nyumbani. Na therefore nyumbani must be the right place penye tunawapatia right values. Number 2, kanisa. Kanisa plays a very important role in shaping these young people, and it's important tukuwe na proper curriculum. Yeah? Tusitumie ile curriculum ilitumiwa kwa sisi. Pastor na team yako, I cannot teach you this, lakini from a security perspective and from my personal experience kwa kanisa, lazima tuchukue also our curriculum kwa kanisa ya youth na children iambatane na the challenges they are facing in this time. Tusifunze hawa vile sisi tulifunzwa, tuwafunze vile generation yao iko, na tuwafikie vile wanaweza kufikiwa kupitia zile njia ambazo wao wanaelewa vizuri. Kama ni musiki, kama ni acting, kama ni music, kama ni songs, hiyo ndio njia moja itaweza kuwasaidia wasonge mbele pamoja. Kwa yule Linet, syllabus ngoro yaito yari gutwigerie kiranya irusi gwara. Timu ili yari gocha yachi yako mupira yateburara kali umupira murare irusi gwara letwenye na boni gomanyete chinsemo cha Trans Nzoia ebusagere mechi yarosirie nyingi sana. Aswali barachire chinsemo cha Trans Nzoia na ichibwate Kitale Mungu anagitale kwa ntengo bugima buli bwo mwaka elibwe ya mochi mikianda 55 ebere 1997 na bwokonyora babwate woni gonya bagakokonyora bakuru unyarebe sengire bagenda unyarebe, lakini no sende tari Trans Nzoia okabose Kitale nongu sisa yo maite miyege Yesuku totebanie kemaene ebusa ne suku ebiko bwaterana. Okay. Ebira so bugamo igone rororo Lidet awatega bira so bugamo ebiko sabusadama bako ebiko kwana ni asengenjo Christmas ingere ngora bera gusi chinga kichende abokonyora bone busa nali emanyira asera konyora bakurwana emekebe na kumbe buseri teri kunywera bikombe chiro chinkara ne manyekanite sere chiro chingara ne manyekanite sere kale gotebekana ngaiga ndoche nga abangwana gose abasani bali bakonyaraka bagokorosia content ya base mtandao bono nigo banyoro mwenso kero omuswade uchikoba gwikibusyo bwe bunge uchikoba gukwanira nkibagonyaraka bakwenyorere ngeli kurwa ase bintu biri bagonyaraka bakobekaso mtandao aya niga kwaniru na oyomo ole ase ewizara yabasaye Selieta Fikirini Jacobs oyo okonyaraka bagatebanga basabu mbachiko bakonyaraka bakonyoro mweso bukonyora ginto abantu babere bakogenda mtandao bakoligi numbers ndorochegali sensemo ya TikTok boga kia abantu barara bagata tap waro tap yene cherete binto mwancho buligirite traigwe robotirwa senchira yobikirana ili tu encourage innovation pia na authenticity ya mawazo ya vijana huku pia mashinani. Ndio tukataa ile mambo ya kwamba kijana ameleta wazo lakini kwa kuwa hana pesa ya kuipeleka mbele, kumetokea tajiri amechukua idea yake amekimbia nayo ameenda akajinufaisha nayo. Na lastly ku incentivize the creative economy space. Kwa sababu ukiangalia hata maneno ya monetization ya katika the creative economy space, hata content creators, hata wale wako TikTok kwa mfano,
utaangalia kwamba katika taifa la Kenya kwa mara nyingi the only way our TikTokers earn is through gifting, where young guys go live, wanasema tap tap tap, mara anapewa lion, sijui anafanywa nini. That's the only way TikTok pays. But in other places, TikTok is a serious industry. It's a serious investment. It's something which has produced millionaires in the US, for example, dollar millionaires. Kwa sababu si kila mwana kijana ataweza kupata degree na diploma labda ajiriwe na serikali, lakini tunaamini kwamba creative economy au vijana wakitumia talanta zao wanaweza pia kujitengea biashara na pia kuajiri wengine, na ndiposa tuko na PS kutoka kwa State Department ili kwamba aeke pondo kwa ile dhana kwamba vijana wakitumia talanta wakiwa creatives, wakitumia mtandao vizuri, basi wanaweza kujiekezea maisha mazuri hata kama hawajaajiriwa na mtu mwingine. Linet. Yes. Tap tap no ninchi na bonta getetu akana. Lakini tigango manyiga innocent tap tap yiga ya rusiri abasaye akongo abantu mbarororo babyokire kubwatikana no go tap tap oko kwegure muna amori kyo gukwananga ambarororo nga tap tap the screen umondo tomero lion lion yoma eteka rokonye convert into Kenyan shillings is around 29,500 igo torochi abasaye banyorere chinchira bakonyora chibese cyabwango batari korosa gatie bintu biri abantu bari gatebo mwako bagotigana embu mbeso mtandao lakini bari gatebo nyo ko baso mtandao nyara ko bakorosia content ire ndonge konyara ko bagego segeta abantu kurende bantabange bachakira bakurigiria abande tukari kurigiria CBC kwenye taracha mbali batorosere tiga cyuko basie yanga kwenye taracha cy'abantu bande mbamaiti korosi rungoli narora umwana gateba nga baba umepika ugali ya uji baba yede korose baro lede akiaka bachetre chitaike 53 mwanchu muligeli chitigalite ibere chibe chinsa ibere yese yabona mambi mwanchu muligeli na namono tete kurarigeli Linet torore unde naro soire nyumbe yo manyete tutamanya liri twale ngororo baje batebanga innocent squeeze mugo cha mwato white tete koranga ningulio soire ora somurubeli ese mambi yabono tonyara ko batuko mutambu atogotebe kikosi ege gutambuana ora tugutambuana lende kikosi kurwalia sesemo ya kabere monyonge ngwigo atebanga matebili italianeli kebusiga kimwana ulio minto emyaka nero maete buna monyongo nge kumuruka kajoni na bantu bara nara murukaga iga jontes agachaga iga karube kada egereira detega ngojokeretereli italinga oga nakiko te emyaka nere utange kurangeri monto nga Viki ngaino ngaboy sokorobaro Clement Obada wata watching from Jordan country tuko pamoja abunega tiba libagendete waswaso murobeli ntagete kuligere lingo refresh ndendole ngana ndeni ngoli ororo semambia bono na nemono monchu muligeli buna twagotebya semambia nabo konyara kabago kubeka ekerengere likiago se omtandao ito o Facebook nabo konyara kabago kwagenda SMS SMS ututumire ujumbe Linet kagendete kuligere ligo semu atumire ujumbe lianyara kabago tutebi nande ananemo semambia bona tebanga kiroko na kuyegi ensanyiga igomanye ngebintu bona mayango chale tete kora bali begene tenye ensanyi ye ocho yagi omwako oyo iga mayango omwako 2026 ebinte bigusimairete tigango nye yagi 31 butuko gego chikotambuka iga nyore ngo crossover ngo na kuyegi omwancho muligere libuna twagotebiri nabo nyara koba waswaso murobeli asemambia bono elitonyara ko batoko bwaterana egeteke mungere naruche Linet yakera umuyego yo bwo kurwa chingwana kera barayi bagendete gukwana igoro jirongo yendogerege go chakiabe nase ase umuyego nde bwonse manye family nonye ngusi abantu abange bakoganya bakorore family yatene niwe bamanya kuruora amatanga bamanya bono chikombo chiri chiale kororeka umetigire umuntu rogo okabagejit amatanga no bagatebera ngaka akakoreka nanga bwo lakini bana sesa nande na nyore tibagukwana nga abantu barobeso kiri bagoteba nabana ba Jirongo bagateba nga Jirongo ntomu manyete kale kobisa abana bae bonsi nande naba introduce tinone ngakite aba introduce tagata yanga yaya tigatuba manyani gamba acha koretana okay double safi agurugwa kamanu bataba buna botambe kurwa gensembe keroka niko ndani mbuya mono kurwa chinseme chichia gensembe ime ye county ya Kisii na batebi abantu bali nyali bali masaba abandi tochito bagende Nyamira lakini talinje nacha koleto mwatikano bagusino yomo uyo America uyo Minnesota akaba Qatar akaba Canada
nande kibati nacha ntebia bagusiba ndasi bakare acha gantebi ngana acha kuigwa bande batokire chinsemo chirichia agansingara gasinini gakurukwa mainama inche ntebi liete memar memar liente lidada golisalia gara liente iburungi memar abagusimba karoro abande bachire chinse abantu batalire bakoligie bugima actually mwanchu muri 2026 gego chicha togenda ko nakoligie mugusi buli mutabuga ati gusiga agenda te koligia sako nyole bintakore kerondo chumongana na rokuru kwa Victor Omondo agoteba following present from Kilimani tuko pamoja hadi tamati akatagoteba agoso my lovely Sharon Victor you know morugyo ya nabaigo Anthony Ragori Rispa Gwaro Surambaya Rosafi Joshua Umbuya Tirimba ila limosioma Vini Sanganyi Rochas Nyariki Esimba ya kiamo kama nabaigo akaregoso agoso yi on Fred nabaiga mona banda bange nigo anyareko bagako ba soi imeyo moroberi bwensoko bwakire biyamono basoire bunagwa batebigo babase konganya kurwa gwagande bategerere gaiga no tukunyara ka batukomanya ribono tutete ko swasense mu ikigazeti nabatebye family ngoro kiwere tetorare ya CJ nga kiyorogetiwe tokogenda umutimuko. Sasa next I will call upon my siblings, the children of the late Honorable Cyrus Jirongo. Tafadhali, come forward, introduce yourselves, and then we will carry on. Morning, church. Morning, everyone. My name is June Jirongo. Yeah, thank you. Praise God. Praise God again. My name is Ruby Jirongo. Good morning, church. My name is Halamwa Jirongo. Praise God. My name is Tanya Nyambura Jirongo. Praise the Lord. My name is Blessings Ikonanga. Good morning, church. My name is Judy Halamwa Jirongo. Good morning. My name is Stacy Jirongo. Good morning. My name is Nicole Jirongo. Good morning, church. My name is Sandra Jirongo. God is good, church. And all the time. God is good. And that is his nature, true? Yes. Absolutely. My name is Mercy Hakasa Jirongo. Praise God, church. My name is Nigel Jirongo. Praise the Lord. My name is Cyrus Jirongo Jr. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. And my name is Leon Shichinga Jirongo. Praise God, church. My name is Sonia Jirongo. Praise God, church. My name is Preston Paul Jirong. Good morning, church. My name is Barbara Ikonanga Jirongo. Morning, church. My name is Sharon Jirongo. Bwana Yesu asifiwe. Timothy Chikai Jirongo. Can we give them a clap? Unfortunately, two of us were not able to join us, Cindy and Sally Jirongo.
togosoa asemeyega Yesu gukuna boigo omwaka moya abagendia bafara nigo tokubaboria mabe maiso ase esugukweyega korwa semesa ya mangana maya na inche Frida Kerubo nigo tokubaganiria esugukwengia na boigo omwaka omuya. Hari bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusia Electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibetiri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde Ntubuata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwenyo regi spare part chie chinguru Sungusia Electronics boigo nkoros tule chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga au tuline sababu yokole talentambe gucha kuligie byombo bunebe Totarira somo choke birigo na boiga somo chunyamira wose toakirisi miese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye Magega ya televisioni ya soko wikasero yao Kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662 Kera kama tingatara Daike taoni ya nyamira na lena shauri sangwe Ngara romo ijano Umozu watera mabwari Murigereri bwen Soko TV Oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au Turabe tukumira na kira litukurie iki Guchakera chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo yabotuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekeruko orambulete mirondo kunyagusibero ngori na hali ya screen ne chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakaliya omotoya kabwatwa Bakaliya omotoya kabwatwa Amatukemeronge na gaika kabwatwa Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi Wancho muligereri chabere ense ya moya bono mambi maiga ichiteke kumichetire Linet bono togoso sense mu ichi gazeti twagendete kuna kuburirinde bantu beyagichi insanyi nabondo chenga na chakire kweyagia ngwesi byokoroko mwangunjo keira wancho muligereri selingana lituli mwese mambi ya bono gotwale gotebanga kera kwaroreka ndukwiyagie sanyi bono manyanga mangana mayango chale asenchira bwikirano nigotole asumuro billion soko bwakire togotebinga bono nigotole asense million mwelio mato mwako yo 2025 asintubunegeta senige Soko TV togotebinya saimbi ya bono nalitu igorite mirangu yeito tukaleta masita se TV bakumona letensa chindaye go igwelio giriago bande mbale tutale kororekana kebatio kabere busia tokaramuira ni maegari na nitwara moreta busia abali barenge magega bagacha busio igore ndo mwancho muligereri aiga intu togotebanga mbiya mono mwancho muligereri asoka ba amona intubu na twanyal tokoba togoso embeo bono yalire metinye 3 mwana ukore metinye 3 timati gosochakira kwa guchibando none chinamba chiri tubwata so mtandao tokene limbiya mono 3 months chinamba cheito
chiri tubwata so mtandao na ndeta watebinga genda go tubwate si erito nyara kwa komenta tigango monyo ngatubekere chigazeti tororenga ngikero orase chigazeti ao nindo cheme yune kali metamba long knives abantu bande bagenda takorosi birengereri chebunandigereti the last time ODM yachiete gende igoro kwa delegates conference kakia maiga yamanyekanite onye gugo ikororo na bora nyorege gotorano nindo chamangana na mangale se gazeti ntaite kora chaka ne gazeti ya The Daily Nation iswagala tabanga jibilioni 39 echikobwatekanirwa no botutukanirwa sobokurumi na nigo bagateba bono eserikali yense ya America nigegendete kubwatia abakenya abo babere bakogore nibo asense ya Kenya chibese chinigo chikobwatenirwa na obukurumi bwakorekanete engakeli ye chingaki chiri cia covid bagacha bakagora abande bagorire bisinga abande bagorire chinga guchie nyancha malietabo naroro mwancho muligereri abande mbale Nairobi gege bagorire chinyomba igo mwancho muligereri nabo konyara kwa kogwesomera gazeti na andelinet no arango gotebyale ngi gazeti ukwanera Night of Long Knives bakari batebanga mwancho muligereria ekyamakia ODM bono nigo kendete gukora chingwana cyabo bisi no murayi bwensa barayigete kurwase kyamekyo na ekororekana bali bakororekana gutaigwana no kwanchira na kolinga serekera gose kyamagia serikali kia UDA na ODM kubwatana na berabe bagotebunga ondoka teke litapigwa by the innocent gorongo rucho murayi bwense akare goteba ODM tuko tayari bono bali bare go yekada alafu ngarura na bagukwane gorobethia mangana na mande bakwante kana roche mo governor we county ya Mombasa akwane denga ase negotiation table no tore totebi na kitogo negotiate mangana na mangara bagate bakindi yonse siasa gakorekana tali mu basokano ukobe kuko buru Odinga kwa bomura ibiki amakia ODM abange batebire tali mu basokano lenge negento kiarobereri nando ise kuligereria bali ba mwetoko boko no bagende kwa bekiama uchia ase chingwana chokoranga baigwana ni serikali na boigo bakale batebango genda bali delegates meeting conference meeting bachikoranga ngikeli bakora maunchule libunandigereti asebwango iga your guess is as good as mine baroro bachikogenda ka mateso ya majirani wa Ruto mwanchumuligereriga bakale batebanga ngakieme chando bali bakale abamatebo murayi bwense bakale gwetera abuni ntake komanya kerango etande actually ngoli chande ndigererie gazeti ko subscribe nde ndigererie nabo gwesomera gazeti ya Taifa Leo ororenga kia abamate bakale gonchuka ne gazeti ya The People Daily gotabanga Kenya's money problem trillions on paper nil on the ground watabanga ense ya Kenya muchande bwate ne chiropia chikororekana chinyinga aseri kartasi lakini chigoika ase embuko chiabora bantabange babe watabangwa akachisabu chianga goswanana omwancho muligereri nabo kuligereria ense ya Kenya egebero beretigo chikoba keokora umurubiri bwoko genda asa magendero yo akubwikanigu nense ya Singapore na ndabagale batebanga chitrilioni 5 nabo chikorekana ense kartasi lakini goko genda aliese ground kwanyara vitu ni different lero ngale kogenda sense ya Tanzania bakale bateba majanga ya moto ya tikisa oncho muligereria kwamba korekana ngomulero no gategeta sense ya Tanzania se gazeti ya Mwananchi bakale gukwanera bagateba ng'abantu nigo bakwanera igoro yo mulero yo simulizi ya mateso madereva wa malori mpaka wa Tunduma mwancho muligereria bakale gukwanera chinsemo chirichia orubiberu wa Tunduma bakale bateba ngomulero no gategetoro bali bakogendi chigali chobosombi chinene nigo mulero yokairete omochando karora abange bali banyarite kwa bakoboli gukurwa so mochando nigo bakali gukwanera ngikelikendete mwanjo muligereria se gazeti ya Business Daily ngo kwanerere company ego Semelia Dego ine company ya Mona Vodafone ichianyare kwa bachikwerusia anandi chianyare kwa bachikole toko gosereli gose chianyare kwa bachikorwa egentukiliyote ba oko gosereli gochia ase ense ya Kenya na namono no kubwatira na sebia sara ige gazeti inamana usekole Dego nege gukwanira igoro ya Kenya Breweries mbabe getena barushia sioro bakarusioro na Vodafone nero nuruche ntwara serikali nero yakoraki yakoniense mo yabo Safaricom barire dividends mapema bantu goje bali bate abanche kuranga ndairera abane school karanga munaboni gaba bali mibecha etima etiko secha ero chisako kiri bale abandi bali bate abanche abana bachire school nari gukwana limone yango ya nali tukulinda ari konte bingekera abantu chisimi chia chete
ciari kuguru cisiringi ciribwe 40-50 50,000 esimi ya bwate area Erickson abantu bagaciri cisako bachikubugori cisimi lakini amatukare aroiga ciachirera magori ndagotebere gagaciro tebanga abana bachigosome skuru mwancho muligeri negatiali ari ase gazeti ase mambia bona bugunyara ko bagwe chorere gazeti yago unyara ko bago gosoma na koranga ngikirikera ndete guchaka ne gazeti ya The Standard unana ebekira soko boko kwa no mwancho muligeri iga nigondo chebicha muraibwense Dr. William Ruto nindo chega igo Buru Odinga asenseme linindoche omolengali bu mugaka Raila Amolo Odinga yole bona nyagosira nindoche omugaba na bwe county ya Homa Bay omosubati Gladys Wanga na boigo nindoche mu waziri okoligerelia mangana echinguru chomulero nindoche upio wandai no mugaba na bwe county ya Mombasa okurunga Abdul Swamad egati yabarayibali bagotebekana bagendete gukora embero yokoranga banyare kwa bakobilike historia yo gwatara na litunda asbagale goteba nigo chinkwana chia ubisigendrete na nigo bateba chia kolekana asenga yumurayibwense ensemo ya Kilgoris asbagoteba nga nenchere ya moyo kunyara kwa bakorangi kiame kikiaberege kubwatana ne kiama kya UDA eli banyara kwa bakorana kili bagoteba nga nigo bwango igabachikoba bagotwara omo kutano gose emusangirekano bwa delegate eli banyara kwa bakoranga kibagonyara kwa bakorosia okoigwana chikura chitarakorwa na nemono banyara kwa bakurusia bali bakorekana koleta ogotaigwana sekiama kya ODM moncho muligereri mugano yole sepeji ya 5 limone peji ya 5 kabere ko nyara ko banko yubwati nyara ko banko gosomera ntagete ogende na yoligererie egazeti ya Daily Nation. Engazeti ya nene ya Daily Nation omwancho omurigereria engane mwamu ase emambia yeri tukoria rero ni gukwanira escam gose obukurumi bwanyara to babo gokorekana niko bagoteba US agents target Kenyan properties abako chi agent nigo chi gose US agents chi agent koruchinse mo chia echinse ya America nigo bono bagukwanira obukurumi bwanyara to baboko ene kigwa chingaki chomoroberi goseriri umwaka 2022 chingaki chobokonyi wa COVID-19 nigo chibicha chikarekoro kigugaiga ase amasiari anyarire ko baga kubwaterana naba Kenya abwase banyayete ko baba kuiba chiringi chibilioni 39 billion shillings. Igona nigo yatebekane buna abakenya gose since 2022 Kenya has featured in courts of the USA asemo ya Minnesota kubwatekana nobokurumi obwa 39 billions asebono yatebekane buna chibese icho nigo chatumegete kugura enibo imeyense ya Kenya aseba kwanire chibese icho nigo boigo chagorete emebagane luxuries hotels or resorts imeyense ya Kenya asebono banyarire ko bakubwatoka chibichecho na boigo amarieta y'abantu abo banyarite ko bakubwaterana na abakurumi abo innocent igi ukumindo chenga abantu abaigana abo ense ya America kerondo chenga nigo bakari gukwanira amarieta y'aba oriboka abaigana babwate abaigana bamenyeta America bakonyanete rende gochichagaiga osakoligereria buna wateva marieta yunaroro serikali ya Amerika yaberege gubeka abakenya sama iso babere bakwirwe bigambero abandi batebekane ko bakororekana gutume ko bulimo asenchire tabwenereti igorende nindo chenga nigegendete kubekwa maiso na koranga kegenda abo serikali yense ya Amerika nande nyorete ritkoria moisonde Trump na nyokwaroche ensemo ya enkwana ya Trump na nyate ko bakuruko gosereri ogotindi nyorenga umorubiri we green card ni gora tene nake agateba nga kogocha kwiranirerwa Mokenya onde bwensi gosonde bwensi okogenda Amerika goikatware amasakara yeke maino nyore kurumaigagiga nigo bare gutumia chinchere cy'oburimo konyorange kazi ni aho nigera ari bagenda bakora inyangi y'oburimo bagenda lakini aruche naru etokogosererio gotindi nabo iga akabatebi bari bare asense ya America baberedie sengencho nigo bagochikokorerwa oboringori bwekerengo kigoro nabuna bagochikonyorekana nga nigo batumie to borimo nabo igo bagochia konyorekana na mamocho goikaba face the consequences. Okay. Goika ba dance to the music. Goika baza asepe akera na ndendo chenga tokogendera ase gazeti ya Daily Nation togoswa epeji ya kabere nigo bakare kwerera ase obwagare kubwatekana na ogukwa koyo kabeire bagotebanga death of Nyong'o advisor in South Korea exposes gaps. Nigo bagoteba oyo rekomosemia omugavana bwe county ya Kisumu Professor Anyang' Nyong'o nigo achiete ense ya South Korea
abu asanyarete koba kagusiria obugima gwika bono iga ebill nigere 20 million echo family ya sinyirugwa kana ase bono bakunyagoteba ogukuku mungwano yoiga nigo kwa rorokaniri emegwa ere ase county eyo abagoteba nga omungwano iniga chiete ase ense ya South Korea omutinyo iga 12 koguchaka ekero achiete conference ya rengororo ya development anene kumanyanga una ki county ya Kisumu erachiko bage gutumia omoroberio yoiga AI ase ko erigotinya obokoreri ase anene ase sector yobochenu karenge ororo akanyora kobaga go corrupts ekero asirio bugima ekera corrupts akaminyokigwa ase nyagitaria yemo ime ye nseyo ase anyarete koba gakonyora obobwenya kurende tacheti kobwena bono ni gasiretio bugima bwae bone family nigo family ne county njire igwanana na kiba konyora 20 million yo kogero mungwano yonyore innocent alienda huko kikazi buna kokorengana ningazete bune kwerera achieta roro korengana negasi achieta roro anda oborai bwa ya nyang nyongo achiete konyora megerio na ki county ya Kisumu eranyore kukinya obokorerwa ye asenjira yekerero aneno moroberio yo erio abamenyi benseme yo banyare ko babakonyora obwene kurende kera ikororo akanyara ko baga collapse igendo kirita kamnyoki wasenya gitari abu asata achiete kubuke bili ya ega kina wika 20 million ayuni gara sepeji ya kabere asengazeti ya The Nation na wega sepeji ya kabere nigoto kwene keri gugose to gukwanira gaiga ase omuwaziri bobochenu imeyense akurukwa Aden Duale nigo anyare ko baga gututerare chinkwana cha Musalia ni Mudavadi oyoro monene bwa waziri onyore Innocent gaiga Musalia Mudavadi nigo anyarete koba kagukwanira nigo anyarete koba gagotebanga omwaka o 2027 obochori naborachi ko bambobororo ne referendum irachi ko bororo egente kikyanyare ko bagekonyara chinkwana chitofauti rit korigoro twaroche nga Duale gagotuguterare lakini naende twaroche Faruk Kibet nere gakwo boko aina yagendete kokorekana imeyense Onchumuligereri muna twagatebiri tole ase chigazeti nande anamano koligereria omugano karega iga bwe ase page ya gatano alimo segazeti ya The Standard ba kwanera igoro yomukutano gose musangerekano kolekana asenka yumuraibwense Dr. William Ruto ase chise muchakili goris bare bateba nigo nyalto bago ikaransa na okanyara koba inse yomunyakirogo omuraibwense uyo nyalto koba ikiranwa na baraibe kiama kia ODM igati yabo Oburu Odinga oyo nyalto koba go ikoro nabo igo bonere akaba asensemeyo Gladys Wanga aba waziri Opiyo Wandayi na Wycliffe Oparanya nabo igo omurai ubuli bwabange se ebunge majority whip Junet Mohamed nabo igo no mugabana bwe county ya Mombasa ase biriba kwanirete gotebekana ni gazeti ya The Standard no gotebanga nuko nyara ko babako igora serikali eyo enyara ko bage kubuguli abantu abange na nomono kiliba gotebanga banyara ko babakora banyara ko babakorosia serikali yobwamo ekumachiko bage gutwara obwo ikini kia coalition yali goteba ya Azimio lakini aso omuyego yugose omusangirekano yo bali barorekanete gutaikira noro no muri kibwe kya Mekio Sivuna nabo igo omosenator Sosi na omoswati oyoro mubungo mochole na ndo mwana onyagusira Raila Odinga Winnie Odinga ne batebanga Raila Odinga Junior ni garenga asensemende na omwalio yerende na betega kwana igoro yokubwaterana asensemo ya Migori bateba bali esekia Mekio ni banyarga tabanga muraibwense ni gaberga koigwana na ekiama GODM ili banyarga bakubwaterana na nomono koranga banyarga bakora emirobili ya magendero asensemo ya Nyanza na kilibatebirenga niko bono bachikoba bakoranga niko bachikoba bakoya okoboko ekera serikali ose obocholi bondi bora nsibura kolekana UDA erolekanege kokoboko bali asensemeyo nindo chenkwana asepeje gatano kabere iga ya omuliki bwekiama kya ODM Sivuna asakale gotebanga
chekire chingaki tubwenete kuba tukuburania mabulia senchira yoboikirano na namatoba tugukwana ili ntobanyara kuba tukubekwa sensemeli yokorosi birengelia sobwango mwanchu muligereri tagate twende mutumo kumusini tukoirana tuikaranse togenda kuligeria yale se chigazeti mugeni tuikiregaiga ase studio tunyara kuba tukubwaterana senseme ye chigazeti aigane Nsoko TV murubelden Nsoko bwakire kwirana tule egeke kirbusi Ege ne Nsoko TV oboroso bumugusi. Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena bakoba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene ege Nsoko TV oboroso obwo magusi na nche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bagontona Erieta Suarez. Kurumucho mano Nairobi, Kisii, Nyamira, nechingongo chinde chense ya Kenya. Abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yoboikirano. Emanya mange naboigo bwatra ne Nsoko TV koigeka chingenjo chyomugusi. Nsoko TV oboroso bumugusi. Mwanchumo ligereria Nsoko TV oboroso bumugusi. Inche Clinton ndigia senchira ya bene ngokwarigania na gukomanya bunano chiko bagukomerana na inche asemesa ya mayakorwe Nsoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bwego litukoria Jumamosi ensemo ne chinsa isatu chabotuko elio nchiko komanya mangana maya bunanyara kubaga kuateka kurwa se chinsemo au rogongorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi na bwego chi county chonsi emirongene na isano na ibere. Nsoko TV oboroso bumagusi. Onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemerobeli ito ya Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikereri ukurye email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV oboroso bumugusi. Magega ya television ya Nsoko gwikasero yawo kwanyori baga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyali bagali yabene liyokoralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662 Tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukomanya yago korekana kira lituko nabariki baito be andrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengali botali no mubwekano merna nabali be chinguru elikwe manya bona wataka kuchitana nya chense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi
Diana Ndemu, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Kera kama tingatara, daike taoni ya nyamira na rena shauri sangwe, ngararo moijano. Umozu batera mabwari. Muligeri bwen Soko TV, oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au, turabe tukumira na kira litukulie iki. Guchakira chinsa 11 chamogoroba weekend seyemo ya butuko. Kugwakorire mirimo yawo yerituko. Kwabukire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete merondo kunyagusibero ngoli. Na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au. Ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo. Twamereria Bakaliya omoto yakabwatwa. Obe bakaliya omoto yakabwatwa. Amatukemero ngena gaika kabwatwa. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Wancho muligereri nande twiranire kurwa sumutimo komo sinini uri twagotebe twari kogenda anamono rende tonyara kaba tokobeka enchire ya moyo kaba sobwa mogaiga matengo je tuli twatwara Linet mungwana yo mogorunga AI okuru kwa chwe chwe aboniga timanyeti gosega kalenge guye Eldoret gosaka Mombasa asaka gwesbina machi tinda manyara saberete lakini ndende selit kulia rera sese mu gazeti ntete tole tomogeni oro tonyara kaba toko mwanereri bagatubwatesie kerto gukwana twanyara kaba toko nyore birengererio bya abantu baitwate abanga abana inchi na baromba bwate birengererio bya bese mambia bono ntage toireri bagerio aliganio mogeni Bia mono sana, bia mono kegi mumogeni asoko chora gutara studio cheto cha Nsoko TV, Nsoko nere yega. Morobere Nsoko bwakire krabanto kwarigania okwane no morigereria bwa Nsoko batebinga anakyo korukwa erinde tonya mbatanga no mogeni. Karibu sana kona no morigereria bwa Nsoko mambia bwa. Asante Linet, Celia Tanguru Makori Michael. Nchino minjitindi mogani nchino mwenyeji Momogusi Kurunyamira kia Unyaro location asaba kuruka kiboka Bogisumi yeah okay yes Kingsman bono Kingsman Marieta ya twakayarire kera mugaka uri kurike bitabu sana Chinua Achebe yes alegoteba nga Kingsman inchiro yeah igoboro naye gatiya bagakabaria beke nyoroba manyekanete yeah okay bali design leadership yeah okay lakini ndoje nga mwabere tu personal kurumambi ne lieta ya bagaka tugo chake ebiya bikara abajo buligereri banda agenda bagakalendera bagira bagaka bagora yuri bagabate bagambaro abangi nambiya lakini ne ayurende na yamatabekani mwaje buligereri bata bagaga ina yamatabekani semambia bono bya mono Mr. Bakuri konyora libaga kwa studio ito turasese mu gazeti twagendete kurigereria umugano mutagana bwatega igase gazeti ya The Standard nuri ukwaneranga ukoigwana gukare kororekana kuri SMS muraibwense nakaumeranete no muraibwe makia ODM Buru Odinga bakanyara kwa bagukwana na umugabana bakanyara kwa bakoranga ngakibako agenda busio mwancho murigereria namono asibakare gotebanga ODM na UDA kororekana ngamba twale nyoma leadership nere ibona ngaki Mr. Makoliero chama naye ODM itashikilia ama imeanguka gochire kugumundo chega gabaliki batebanga Ford Kenya nabo yaerete kere to kolingoli siasa siasa kurukale Kenya nje kutora yalenga abanyene na no mwenyene siasa nuli omwenyene chama ngabuna toise koira na maega asumu gusintu abwate echama ya Karukiri Ford people ase in the year 2002 ya fagiete kusiengima
but ekero mwenye nachite agasuka magega ni chama siasa ekaera igo ODM egaso ground so igo egento ekero kurigereria ODM jabwato mugakuri ulenge very powerful. He was a political strategist lakini gwikira boniga kero mugakuri asira o se kurigereria there is a difference here akiri gutwara noroche siasa ya Junet Mohamed noroche Edwin Sifuna noroche so it's like ODM ya chakire kwa divided in a way umoikoyo ya umoluya tete koteke position yae no mogerese position yae n'abantu abandi bono the likes of Simbarati where bagusinywa se baguchigokorera gutibosio bono I'm saying again, Tondoche as a ODM is like it's on the current on a dying stroll is ekukungorangora bono ne kinakindate. Kwa lenga ODM yaikirese chinga gichi echomwali. Yeah, yaikira singa gichi echomwali na ndogo kukwaye kole very soon. Soon na uturanye tindeke. Abu ase una mwakwandire nga ODM nga okukwaye nkororo twarore merenge bere nerororo ase kyameki kya ODM totebe nga for instance bari baguchikubwatira na numurai wense barabu bachire na ODM akina Lex of Sifuna oroche nga mbache ne kyama kibwato mwamukomo yabuna ekara ODM bachite bakarete kyameki kya nyariko bagigutwaro omunso wekabono gusira kwanya gusira Raila Odinga bono baba akina Sifuna akina babu abono baguchikutikara na baro batabwati ODM eyo na kiroche nga mbache ne kyamekia as ODM javete divided into like ekero kwa ngoligerere ekero mugakoria lengoro ekachezire chikadi cha there is a side ya vijana, a side ya bagaka and the side of leadership. Wana kero ko bwati ODM eli nto bwate leadership eli ya ngoro kale ya bagaka na side ya vijana we were very energetic. So ekero bago kama bo tote na bono babo wino nto bwate Edwin Sifuna nto bwate Osotsi abata kwerenda baruya bali and some guys from Kisii. The likes of Kipakendi were very strong in the ODM guys who were just being molded by Omoga Kolia. Lakini ekere ya ikiritote boniga se siasere boniga wisukubwati vijana ebi maybe baungane come up na a different strategy with a different political outgrow era chiko kole kwende era chiko make sure ba sukire gochibosio but baise ko merera ODM goche egase ni gukungora na ending kwendera seruto. Okay. Watabire ngo gendere seruto ise kuligereria Mr. Wakoligare tumaye ruwaro tosase meganende rese chigazeti ise kuligereria sama tukabwango ekwamba korolekana abaraya babale associated no murai bwense bale sekia maki ODM ebagoteba omurai omukuru bwense Uhuru Kenyatta gabangainete mpanyore tiburai bwense na chikule chibakogenda cha 2027 na chiro chyo nturate about rightly nturamanyese bachikogenda ODM ekoreka cross decisions bono chiri closer to power le kale yari gwichira yerigeri yateba etore nabantu bono etete cross y'uburayi bwabo egwetana na n'uburayi gite konyora gusonya n'umurayi bwense batahite baba associated nere consequence nere rero chikoboro gekora ntoroche muswati bina Winnie Odinga uriyoro mwana onye gusira Raila Omolo Odinga ogatabo ODM yaro select which boardroom lakini uroche gubwatikana ne gazeti ya The Standard chingwane chikakoleka leta senka ya Dr. William Ruto esebo ya Kilgoris. Ekero kubwati ODM always ya very go survive in opposition. And ekero kubwati siasa nyingi uko usangi opposition ya very go transform the country in a way into asitoleboni and a constitutional position ya the government. So amangana ODM karabagotana we are working with the system. We also as a system the best way to die is to work with the system. And that's what ekine kiruta agotema go fight na ndo school girl na siasa ya moiri ya bantu baga soire system na baga kule politically. So na kingo tena mbatena ngotema bali ko work na serikali iko ko work na serikali
for a short time. Like the wedding is short. Enyanki erenke. Teli nene. Yeah. Machumuligali. You Mr. Bagolanga. Enyanki gere enyangi sana. Okwanire nyangi na inyoire una igoro bare goteba tunataka indoa ya lalisho. Neri ibaga the delegates conference. Bachiko baba goteba. Innocent gabu no wata turu gega siasa chodi mbado ni mbwa teribori ororo. The other day Infotrack ekro yawe sogeti obutu kini go yanyate ko bage goteba nga aba Kenya bange more than 50%, around 50 to 58 nigo bagoteba ekyama kyodiem gitigara upinzani ogo swase serikali mbarochi matunda maya makorina kioro chekerengerere kyo ekwerende amatunda ye umathikira second abantu batamaithikira amatunda naro no opposition no serikali bado matunda naro but ya matunda yanga kyukunyari matunda naro kwa gwago chamangilimo na ndaira limo na matunda naro kulingora ngora igobone ko bwati ngaki kiro monta kwa na rais siasa yae ama ekulia matunda do you want to eat the fruit for long so that kunyali ama tukabiro nyakole bone ko bwati na a decision you monta ko make nere ko determine dande osikuliga libuya abande batabire ODM teliboni ga opposition Raila taitiketike opposition taitiketike opposition aitiketike serikali tuaroche none asokuliga classic examples atebetenga bono yikiri chingaki mirobili ya serikali alikubwate sisi kuliga liji investor na dani kile chia tatego chakeja gayo kwa airport nyegosera Raila Amolo Odinga tebetenga tualuze ti opportunity ngiye yokora ama uchulia sense ya Kenya ODM ya matukaya rero igiye kororekana terekera bone gosoka lirikale ya garuji statement unagaboniga ya sokire onye no murobiri bwigete bwa serikali ebwate dossier egotebe gete gya salikira kinende na matukali gusio yekia magio ODM na igati abo na kwigulina tia gotebe mwancho muligereri bagosaba ngabono ndoa iyalalishwe ekera banyare kwa bako ibeka teneni dabondo chenga bali bagotebekana batatagiti kubwatia okoigwana we serikali na ODM na bondo cyo murango sokiro bugima bwabo sifuna ngakiburo cyo magoli asobwa gotasa umuganonde ogima bwabo sibwa babo sifuna na rolengo na abekiro romwana Raila Odinga Winnie Odinga ngakibule guchigosia iga asesema ya siasa onyo ODM uchikobakete ODM tegwa kuma onde bwensi tege ODM ngokwere ikire tubende kote ngobono no ODM egoko ODM ngokwere ono osifuna wende komanyangana ki ekero ODM egoko what's next after me okay so that's what even tokocha tuatana siasa mate okobe ukwebeka strategically engabuna bona tubwate story bone gatukwane ya Jirongo ta chiete eokanisi na way like siasa ya yengana ki after na rule politics ngaki ekwerende siasa ya nekogenda so it's the same way ODM ekere ya kule zita na bego kwe kunaye usekwe egotiko kororo kule strong bado okay yeah mwancho muligereri asemambia bono na kwigure nigotole na Kingsman ngaya ndata gukwanira magana siasa mugano no ria gazeti ya The Daily Nation uri gukwanira igoro yeji billion ya 30 na kianda chikubwatanirwa n'abakenya gete bali bagotebekana abanyarutwa babagukwanya kibese cyo kera umurubiri yoli gosokwana na bwikibese cia amangana engakili ya covid na baganyara kwa bakaleta kibese cia sense ya Kenya na namono gucibeka sensemo ye obunchuliria abandi bagolire endemero abandi bagolire chinyomba abandi bagolire amali na namono bono serikali yense America nigendete kunengia bagoteba nigo amangana ya chagete umwaka bwikirubere 2022 na kuruelio nigo babere bakubwatigwa kurwa asebigambero na namono kurwa as estate ya Minnesota na boniga amalieta bona roro mwancho muligereria bigetwaro ase amalieta tenene aba Kenya nigo bagatebekana abante 45 na bagatebekana babwatiru na umuchando yo na niga yanyare ko bagakubeku tenene kubwatekana no umuteneri bwe elichiko asense ya America ase district kurunga Minnesota asagateba nigo banyarutwa ko bagaswa ase serikali basete asebyombe bitali bya serikali na konyara ko bakwenyorera eniboro romwancho muligereri na namono amalieta babere gagosokwa agakobeku siko na bono igani bateba babwatigwa abande banyara ko bagatebi bayira nibiri babwate muganoro monne sana ase gazeti eyo konye kwayo kwaneire Linet ubageni ito timati ko sino twale nsemeyemo yaba Kenya baito
nuroche program ya kogenda America ilbagote abayichi lotari chiri green card digeteneniri negatie binte binke bigenda tokorekana asense umokenya ngakiakorekana asubusio which is bono buna America ote bale kwanya nero gwa attract abantu bachichaga iga bacha bakoro bonchoreri bamorra buno muntu mungainda kinande korekana obukwanyi bwachakira korekana tibe sanji njibire ko US imba nande ndo chenkwana na wale wakati hotel Kenya mia ingokwana buna as an auditor so ekero ko auditing kwa ligere kwa aseke usibako ko nangere gose no gotata ko ligere libitabu biringa kibire understanding ngake bintu bigokora so ntora understand ntora manya ngake ko ebintu byakorekanite bwango gekogera is Minnesota is the epicenter yo mukusitura isekoteba bono as US korukale ko mukusiko Minnesota ko mukusiko Minnesota wana ichire ikire it is the Somalia community ba na babwate chiskande chitinda ramukusikale si system imi lakini at the end of the day Trump nera na bwate the leadership yayo mate governance kirumuntu na bwate ngakia ko govern country yayo engabuna bona Ruto otebe igoro ya ODM ngakia ko ago chinchi bugambi so kila mtu akona system yayo ngakia bugambi bokoenda so nakinde akero ko poligererie binte byakorekande for several years boni gabyachite ko korelekana so that means anye bachite bakatiko kora investigation bakasangia makosa naro tigetoba time serikali yakora investigation yatote eto full report ngana nkikiagerete kigakorekana nekeneke Linet so ase gazeti ya The Standard yotatemega nero Keronde gazeti mbate wanega Innocent ni ya Daily Nation kero gwa kwanere ya Standard wanega tigatukwanere kerondo chegega amakwire yubututukano yo Cyrus Jirongo nigo agendrete gukwanere gega nigo tokotenga Jirongo family asks for fresh prop into his death nigo bono amate gose family yanya gose Cyrus Jirongo nigo bagendrete gose bagendete kurukuboria erinde banyore obwene kubwatekana no gukukwa Cyrus Jirongo bana nakumanya buri tangani ritkore igoro abanyanyimbo ba DCI nigo banyate ko bakoreta evidence yenyigo se egento kirike go chikoro ki ekero bagendete no botukini nigo banyate ko bakonyora revelation chikoro ki Cyrus Jirongo tarenge bweka sigariyo kero kwa ruche none chinkwana cha kwanere tu igoro chingaki cha matanga abara ini go babore tinga nakikunyarikana na nonye no mo abiria nono yo moteso geti ase basi eyo ntote biri no bari ba umiete nyagitari kibachiete una botambe kero mo basoka no korekanire nigo konyoranga na bokumanywa bari banyo chingoma mbande nyagitari gete banyoro bobweni bagendaka use bagenderera ne sabari yabo lakini kero wikiranga okukoko kwa Cyrus Jirongo mbarate bigu ndurate bigu nga abiria bari barengo ne driver ya moyo kayeso getiga kwana alafu bonekero ba twate bigu nga nainda bantu babere mbarenge ase egari yiga ya Jirongo akuna mwenye anajulikana Jirongo bweko siriti bugima aine bitandawiri bigendete kwene kiwa ase engazeti yiga ya Standard na babeka narigere engazeti ya Daily Nation bado mbakwanere nganeyo igone ngane nyegereti na bekorekana nga bado abarai ngonya kurubare okogosereri gosemba onyere ne touch bado nagendete kumurika in fact touch negendete koligwa na eroche boni harare nabo ate touch okogendororo igo bado nikitandawiri kege totigete tubage bategoe buka okay Mr. Bakolita tekolete senkwana Cyrus Jirongo manyekanete CJ abange bali bakinite semyaka ya maiga 1992 mbamanyete kerarenge omosainere na ande chibese chikarukwa Jirongo chimisano bono kule senchira bo tutukanu twarorira amate yaye abarayi barenga abasani baye bakwanira iguru yo kwaye Jirongo isa no ni style Jirongo kwete isa public figure gekogera na kera tubukina nkagerete in a way ngwegwete iguru ya Jirongo since 1992 scandal. So Jirongo is a very senior guy in the system ya serikali utabwene tino no gotinde ku na any story rwango tena abwenda kwa go kwerende bunelire ira etu is recommended yakera kumonta kule ayo all into such a caliber wenda kwa kwerende a government send off
but ose kubwati ogukukwaye na ni style ya serikali ya pakurese story wono to kumanyanga na ki muntu yo gakwete ne bibago ngaki akwete kogera when you are trying to investigate this idea as a petrol station yali ngaki bintu bikolekane tororo ose kubwati na ni video li nabo soko sumbu ya korora na uchimi nabo ko ne gali yali side ya left umuntu na lengoro that means that umuntu yo ngaki umuntu ya lengo yo lenge side ya left tange driver nga ya soga tagaswa ega kama uchu wako at the end another thing ndoche DCI ba rusiri ba tebire na case kia yankeyo it is an accident and they ba kulire but wono intuna bana inchi tuwende to push for forensic investigation to ebe confirmed na ki umuntu ina kwete real osega chita ga itu somewhere akaenda akabekwe gali. Okay. Wanchu muligeli to ngonyora tole asege kagitali getambe enkwana ya Haniri George Haniri ojolingo musani oe na ndedo murai na erekurwa senseme iyo ya Western ose ya busongo ya Kenya mwanchu muligeli se akubolia mabolia manene igoro yo gusira kwa Cyrus Jirongo na ande kwegure magoli naga Zumit Kingsman naga Zumit Chaka akamuzungu baga umuntu nare asemambia bono mwanchu muligeli na namana tagenda tekoligeli yali yale se chigazeti ta Telenet yotatebye mugano ndole se gazeti ya The Standard egara ncheko na kuligelia se gazeti ya The Daily Nation egara to sukebwango nimanya tenga chinga kinacho chigada komyo ko direct itago antebinga innocent lero bakamoche botema sana alafu karo mugano norororore very interesting amangana na mange nago tete ne chinsa chikobora mambo ni mingi ase gazeti ri ya nani The Standard aiga page ya kabirendo chega man attempts suicide after lava leaves musacha bwi myaka meronge 35 noyo mo 36 years nigagendete kurwanirira obugima bwaye asenya gitari ya Tenwek magega yokwebeta omuyu aka magega yokwebeta omuyu nga mu otigirwe mapenzi bono naraye mapenzi ase gazeti bado to korigereri anyway tigante bengo bwanchani is quite deep twarolero bwanchani into birakole bantu abange konyora chinga kichinde kara batigiru mbaroro bakogenda barira besiekerera bati bado mugiro bwendagera aine nchira ya express emotions abande mbaroro bakogenda basalie bintu nyumba kwanyora bampi uchikoboka kwanyora ebirasi byalengo ero ebi yabantu konya bagunywera match byatiru byayalire kwanyora abande bachire batumire sumo lakini ento kelito gotebya abantu kelinga ki ubugima mbaroro maete ninseyerega tuiboru twakina abana bande batigu nabayiboli baba bayibolete batigara bali chintakana bakina bacha baba abantu naye kumerene no muntu asubima bwa kwa murukiro mwanchi wo tigire kigosogosererie ibintu ingyo goitera gochino sale bintu afadhali goita alafu ngyo goitera no joite era maete bugima bakogenda busibune njiri anda kogenda naenda bono anyore people magoli inyo bito na bireyo according to me wanjani to basa go include wanjani na anger issues yeah basongo batebanga when emotions take seat reasoning flies away ngonye gokwa ubururu bwikaranse gose ebirengera libiko buchero bikaranse kerobo umanye ngaye bono korengera ligwayirurukire gwachire okay wancho muligeli ntagete toraigwanga George Haniri kikelia betega kobolia mabolia manene sana maiga yogosira wa Cyrus Jirongo tigango toigwe kikelia kwalente semise yakore kanta senga ya Kitale twarorire misa yakore Nairobi yachire Kitale bono lumakanda bale Kakamega so akanieleza vizuri mimi naelekea nyumbani vile amepatikana Naivasha I don't know na mwezi nindanganya kwa ile hali alikuwa ati aliendesha hiyo gari mpaka Naivasha. That one I refuse to accept. Nimekataa. Kuna wachunguzi wa kibinafsi ambao nilikuwa naona ripoti yao jana usiku, wanasema alipotoka pale alipokuwa Karen
mahali inaitwa Oasis, gari lake lilionekana Park Place. Park Place ni kando kidogo na mahali alipokuwa. Wachunguzi hao wanasema pia gari hilo lilipoonekana kwenye vyombo vya CCTV kule Naivasha, lilikuwa na watu wawili wameketi mbele. Nyuso hazionekani, lakini linaonyesha kuna watu wawili wameketi, so hakuwa peke yake. So mbona kwa ajali ambayo inasemekana ikaja alikuwa peke yake? Wachunguzi hawa wametuonyesha video hiyo mzuri kabisa ya CCTV. Nasema si mnaona hapa, hili gari ni right hand drive, so hatuwezi kuona upande huo wa steering, lakini upande huu wa left ndio huyu mtu hapa. Kwa hivyo kulikuwa na watu wawili. So maswali haya, ingawaje wengine wanasema tusiyaulize, ninabudi nitauliza haya maswali. Because I know if this had happened to me, CJ would have asked on my behalf. So I will not keep quiet. All that the family is asking for, and as his closest friends, is that we want a thorough forensic investigation so that we can know exactly what happened to CJ. How did he find himself in Naivasha? He wasn't going to Naivasha. Hakuwa na mpango ya kwenda kwa Naivasha. Alipatikana namna gani Naivasha? Na hii teknolojia ya kisiasa ya CCTV, tracking of the phone, tunaweza ambiwa, wachunguzi watatuambia alipatikana namna gani. Did he drive himself? Was he driven there? Was he carjacked? I was one of the first people to get to Naivasha after Anne called me in the middle of the night. Mwanchomulirili oyo George Haniri ni wete buna kubulia mabulia manga alitwale goteba twataka na ayora nyore sibirengera libine ya mate ayagenda tona kubulia maswali ya mange na bana bakubulinga ngaki atogete chinsemo cha Naivasha Olenge Nairobi na ndetabwate murubi libagoteba ororekanete kogenda se chinsemo echo umwancho muligili negati ali asegi gazeti twanyale ko batoko bekera ali bali gitatsa malika mange twakobekere asogochuta amabuli ya mange na gotebye semambi yabono nabukunyara koba gokoba asumurubili yoyo wesoko bwa kiro nyara koba gotuma birengera libyaga se namba ite studio 0788666663 na mono togendete kuligelia sesemeli chigazeti na anamono tororenga nkikelkeroro nindo chegaiga gokwanira bali igoro yabana ba nyale koba bakonyora amabaga kogenda ase school chia senior secondary school bate banga goikira bono iga abaibuli banyare ko bakogenda ase mutandao uyu okorera kuirora gose okora revision yabana banyare ko bakonyora school ase grade ge 10 nigo bono banyare ko bagokini umubaro abana batumire ogosaba banyare ko bagochenchi school chinde 350,000 unumubaro ligoro sana aswata banga nonye nabo igo epoto yindi tukuligoro nigo yasigetwe na nde twaro bateba chinguru chiri cyo konyara kwa bacyukurusi abana kuri school ekobaira telia sabari mwa bane beje school nigere ase ministry na ande bakonyara kwa bagotira ase school chiri basometa so mwana akoreta matemu kuchi Mr. Makoli bayibuli bagenda tekona goligi bakubulile nana mwana na tata endele nana kwanyora karangeri nyakibirichi na ande merubilie yogosomye CBE nebwateme meremo bagokora babugate bali bakora mangana STEM science technology na mangana ande engineering na anda bande bakaroro bakonda gukora mangana wakuruka physical sciences social sciences na ande baroro bali sesemeli ya arts and sports akioligeretio murubelio abana banyoli school chiaboli in the CPC system ndoigo chokotwara school chetu akatwalire chia karukiruna national schools chirwa gatebrini school gete ngoitiera bana sana abantu bamenya korro bakana na nichibesa basangiriba
baira abana babororo. The system ya CPC is designed in a way it would benefit the person with different interests. Totena bono that which okora STEM na bogusangia school and they are perfect with STEM or some and perform more better than uliochete totebe osen alliance. Ntobwate social sciences na ntobwate arts. Ona se she did nearly a ministry yabwata kiregento and nera one go control bono mwalimu tabwati say. But at the end of the day, ngonyoro ne nasa a disadvantage in a way like umwana a ministry na bego post umwana school and yons. Tote umwana urule go sengusi opposed to cost. Umwana utamanye tia saguchi. Tana ukora kwende system eri yakale na umwana alenge ko enda tena tikansabeli bagasekete story ya yuerego. But one igane system. Wanye system terago chole ko beka segete tobwati kobwa konde goteba ngana ki tiganchichi skuru yengende osochi koboli omwalimu omonene nang'ali bagabona tingonyara kwenda ko different place osete na usen central and at the same time system yete iko consider pocket tera consider umubuko bwo muzazi yakogera omuyibuli nere nategeta sa omwana yakogenda kunyara wakana at the same time kwasangi umwana oyo rangeliwe asomo ibuli atanyale wakana na ndetabu atiense atengana ki tingonyara gotin school so ntoganyite korore binto esi Minister of Education yeko kole kwerende nendekera naligelie esi kwerende gazeti ga narano no gamba nara among the ministers babekira on questions so we are trying to see torolengana ki what next what will happen. Okay, yeah, oncho buligerali abana boniga nigo bagendete kuyaliga nigo chikogenda seje school chikoro nga senior secondary school kena kirasi gitangania chage tumuri uri junior secondary and bono bachire senior secondary grade 10 na ndimo no twateye nigo chi pathway chikarago ase chinjira chia matabekani STEM neroro na ndo mwancho muligerali na twagotebiri social sciences chikaboro na boigo arts and sports aspa genda abande bali batatu chikosomera chisabu ikine kinarora chiskuru chire sekerengo ya C1 C2 na ndetima C3 deroro boro lero jikali kuru ku national na provincial ikinde gendete gusumbwa abayibuli mwanchu muri nabo wesomera unyara kwaba okumanyanga ningi kiligendete amangana unigale ACPG yagatanda limasi gazeti ya The Daily Nation na kunyara kwaba okora ndo chichi amnyokire Linet chida ga chamnyokire kurende ngana neroro gaigando chenga bado gabwase wizara ya chisemi University ya Nairobi nigo yegereire gitambukiro kiaye ekejia gose yogokora yogokora na ende yo ku advertise ri bagari mu vice chancellor we university eyo aya ni gachire nigo egotebekana nga konya abantu bakorire interview abantu konya bakorire interview ri post eyo na ende bono ri no gukuminga na ende ba re advertise ri kabere abantu ba apply we na kindo chenga ekaro mo nini a council chairman yakare gotebanga if they are the best then they should not be afraid ngonya bari bakorete interview begenete nga they are the best go sembuya bari ingi bakobwera na ndi tiga batuma masakara buya. Okay, yeah, batuma masakara but university ya Nairobi yabereye utwara asama tukabwa ngo yabera se amagazeti talibona yachaka bora ingwe university ubwatayaye naruche bitangendemo ngakemo kwa shortlisted libo soka ucugukano gatebe process igebwate igesunte usere eyo bututukano. What next chisemi ichi ya University of Nairobi interest y'abantu bagurwanira? I'm sorry, I'm an alumni at University of Nairobi. We are talking to the right person. At the same time, I'm the student of Bitangendemo. So, kuligeri, tasina rogotebu na genda ngombe ye onyenye, watch kuligeri ngombe usanginere, tingo chombe nchoro usangie ere enoru yendenere reli tororo yendenere reli Congo yendenere wono korano ngombe ni chikonyenya ruche ni ndo skendi. So this a design University of Nairobi was working under Magoa ekabwate oyondo yochete I'm forgetting the name. Acho no, Magoa when he was the vice chancellor. Yeah. So
the university was learning in a way that kile gento kia systematically was working. But right now, University of Nairobi is among the biggest university in Kenya. Kwanza is the biggest university in Kenya. Nairobi Pioneer universities in Kenya. And all the people have come from there, including our president. So, the system ya University of Nairobi is like it's not the only university in challenges. It's all the universities, public universities in Kenya. So to wente ko kweboli kurumaya anki yekogera university gwetera all those challenges. Remember the shida ya moi choose abantu babutetumboni choose bairani. So it's not all about it's not all about was in university what the shida. It's the system ngakinki yekogera. To wente ko lingo litolenga na ki kurumaya anki yekogera university ya chakirotora chideji. Okay. Yeah. Machubuligali negati yali se gazeti ya The Standard and namo bakare kwanera guru yoborai bali batakere chikoba bakoira libaga gosoyo takere ko irage karamba ka babons yo takere ko irali bagali yo vice chancellor se university ya University of Nairobi anamono buna koigure makolnera tabanga fortunately igabeire se chiseme chichonsi ga kumetinga ningekegendete egento tukwebolinga lingantwara mu university yagwa kera bali begeto bukabira oyo no ine school njire gusi umwarimu ore we kanisa yo kwegena gete agota gutaga so mi kanisa gete school gete senyencho ekobwatani gune kanisa gete kwanya ore school ya koleke ya gure ore ndo mwancho muligeri ne chisemi na namono nabukunyara kwa bago kuligiribaga na wesomera aliyale se chigazeti senseme yo mwancho muligeri ntagete ngende ngotomerande mo director ito cartoon twatebwirie ta litwa gatumire twache tugatebu nturi kwane sembeo abagaka babanye tekebusi nindo chili tunda ndegendete ko bagugaiga nande tunyara kwa batu kurwa chingwana chito chomali ntagete uligereria mugano ratoko manese gazeti ya The Standard egera tunyara kwa batoko mogeniri baganera ruri bagalia ya kwane ande manye tembura ya musiekerera. Alafu ya gazeti ya Standard bado ga chinsemo chiricha Transmara onyorenga chisegi chene kigororo for so long ngororo nga chinsara bantumba umiororo bono niko togote nga rit kuria Jumamosi nigo illegal firearms nigo banyaete koba voluntarily surrendered abantu bari babwate chinsara bacho gutumya ase chisegi mbanyarete koba bakweru na guchira ni ino bedenenga nengia sana because asa yu chisegi chene kigororo abantu babituru chinsara mpaka abantu mbasireti obugima bwabo ise kwenyoro mwako yo gatigati nkwaroche chibura buru chene getigwenseme ibono nigo tukare gotebunga Saturday nigo banyarete koba bakwirania ebintu bigose ne chinchore chikonya bagokorera obosario umurai bwinse nabatebya ntogo twara chimilisha ibere itseidhoiranie usoso egekosi kyabanyanyimbo wano tigatorire nga ninchira ya mabachakire go comply igoro ntwa kwanete igoro lirikware goteba igoro yo musasireti bina itetwe gocha mwancho muligereri nabokonyara kwaba kowesomera ase gazeti ya The Standard, Daily Nation nechinye gazeti chiri chinde cyose mwancho muliriye senchebiro tagetenge Mr. Magetolibaga akwane magana yo mwali no mo director itonera kona kwirobeli gotobekera chikatuni chita sembe makori mi Kingsman yeah, so nchengo tabambu ya mono ase kongalibaga go sange gazeti na inu ndo mangana ale Kenya na mange, so it's better to share in one way or another and then I wish abagusi bonsi pias mwabeta mabali muri chinse chiskona chinse chia na Kenya ga inaitwa happy holiday, so we say happy holiday happy birthday abalende mutadigeretie chegorora chiete na chiete gwete supermarket nga chikuyo monyo na banaro chine bitabo bya chakire kuguru no monyo wache abantu baguroro bachire chaptenga twachakire kugure bitabo yewe lakini ndira bato kwate happy holidays because 31 indo chabarandi bagendete gukwana igoro ya magana manachi kwa 2026 mbale abere tamane no mwaka oyo batagetachi kwa bamane mono baro babwate guru benene bagatebanya sai tutaturusia samarika ito
Kingsman kwa teba kwalenge happy holidays ndibona next year iguchikoba umwaka wa siasa gakora siasa chakire elimo kaigule ne warm up oni ga siasa chakire togote yomo kusiere ndasa gutoka tona kumenya kasa abantu bayichiru meta abantu bali no chibura buru chigotoka bintu binde byansi binge no bigotoka bona siasa karere gusi mo kole siasa buya mutale buya bali bagotererwo yo bagoterera kiro umuntu aiguri bagakore atererwo yatagete at the end of the day twensinabantaba at the end of the day tunabantaba mu mwancho murigereri ne chianga chiyo chakoletu bitisa ati bichakoletu birikire innocent birikire linet lakini omwelio tunabantaba kero innocent achire kero linet achire utogutigara tusaba ne chumbi eyo tage tumo director itato tige ne cartoon yerese gazeti ya The Stand at the Daily Nation ditunda ndibwate ndegoronga Matunda Fest eyo korukunga ODM kororekananga nigere ange kuturwa ata please the orange is not for sale abamba libagate batelikoni na abande muina ekororekananga ngoni bara abande babekire sani liya butoiro mwancho muligereri bunoro cha screen yagese mambia bono batebanga bono rende oyo bugulitio mu yunere ntaramanya kiro muntu gabwate gesamunye kiyaye kiro muntu abwate wheelbarrow ya usuguma ruto dabwate umuyu abu ekero Gladys waga bakoli bekire wheelbarrow oyo gatigati tari oru oyo gatigati oyo rera bara kuligereria iganga bamura na kiriyale koba lakini use kuligereria wange areria elire wheelbarrow era kuri sukuma lyonse ya soire wheelbarrow no mayete kimanyelike wheelbarrow ninki no soire se wheelbarrow Kingsman mwaka mu ya 2026 tumirane tuchito ikaranse ni matembura yago cherera tuchitonyoreri bagatukwane anamo no muna wateba leadership no ni chisabu ichito cha kolingoli chi county chitu tuchitobeke chisabu nse tuligerelinga kibakonyora no nayo mu MCA chiriyo kwa uchiawo tuchito chibugati torolenga kyo guchinyora tubasa goteba ngo mugabana na to sa magendo kero muntu bona ngumubeka tora maiso no nyini ntu asenchira bene iliyo mugusita mae konyora libaga liyo kumanyanga nkikeleke bwente ko kolekana ande njenyege netenga 2026 mokonyora chibese muturangirie barasa tuikaranseze tobage tobeke budget goteba ngalero ne bikombe tokugura ebara tokoros na Singapore nero muinyole nero Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Tomu chago tengere merobereito yogosemia na gukumenya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eyariganie asobo tengari botari no mubwekano Bumugusi Magega ya televisioni ya Soko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662 ekero kyo moyega we Christmas no mwako moya kero bwate sanga na bamino Merry Christmas and Happy New Year 2026 nanje Nyariki Steven Embonde Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine.
We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Onye kubwatira iboryo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 na limo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'omuguse. Omonchuburgelia bwe television ya Ensoko TV incheni gonkurukwa monyonge kibati na boigo ni gontinete semo ya transmission gosensemelie kurta matangazo gutia sembeo kurugaiga ase ensemeye ya TX ngwereli bageri kugwakirambia mono koba 9 tukutoga chagete iguikaboniga chinga gichingia chisukuku na boigo mwako mya wekiri gwibere nemero ngibere naisano nemo. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengenchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asamari tangoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge ko ende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri
bono yaikire kiwango guikaru ali panya oroyo nde urenge kwende kanisa utigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bubi twa Christmas namba 0706380913 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora chingatale icyobutindo. Je, unakusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jandjava.co.ke. J&J, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Eje Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Togosoa asemeyega Yesu kuna boigo omwako moya abagendia bapara nigo tokubabolia mobe maiso ase esugukweyega korwa semesa ya mangana maya na inche Frida Kerugo nigo tokubaganilia esugukwengia na boigo omwaka omuya. Eje Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Mwanchu muligili bw'ensoko TV chetire chiteke 24 maega yechinsa ibire chabono mambia nande anamono lero nasoire SSM ichigosori 2025 ibinte binge byalengoro twaligirira magana uchumi twakwanire igoro ye county chito twakwanire igoro yobulimi bwaito twakwanire chisemi gento tana we karansaga iga kwane asobu agarasi ni nine chigosori esenye Jordan shware zingo charo ikaransa okwana lero gombwata batiotereri be club gya Shabana ase studio baikirega iga elibanyara ko bana baro bakurweli ogiri yabo batate basieke chapter ya 2025 na enkwana ya Shabana nchebono lende igondega iganta eteko batebinga kobomo gosolio muya gosegutaga komanyanga kwa manyirenki gosoliere itanga nitige timu yago era akwa era lose ora liyo komanyanga kwa beire omonto liyo koba oyomo asokubwatania gosokubwatani gunichi gosolia mangana kwa nitu na any backs atebetenga aseko yebeke semon wekenya mulero ateba the only way to prove that you are a good sports person is to lose gonye timu yago anyetera lose igotora amanyo buya bwoko basesemo ichigosoli imbwate Mr. Panga na tebi gwili talinde oyondega igasoko boko kwane wokolinero kurunga Mufasa abantu abaminto timaiti gosina bagusibale. Mr. Panga, good morning. Yes, good morning, Mr. Innocent.
For introduction, I'm Renzaus Nyakundi, the chairperson, the branch of Waiyaki. Okay. Yes. Waiyaki ni gaiga Mauligere to Westlands musia. Pale gutire guchakira Nsa University. Kogenda mpaka Limuru. Ancho Mauligere lino onde no munyakero go gaiga. Soko bako kwande kwa bulio ninde na Mufasa. Na yara tebe lietalia ya asenchere wikere no maigwira na Mr. Opanga. Minto na bakondire bwakire. Amalieta yekebande ngoro ku Vincent Nyambane Nyamongo. Urunga ndwete Nyamira County. No mo Gichorande. Inje treasurer Shabana Waiyaki branch. Okay. Yes. Wancho Mauligere liko igure ninde no mugachi ninde no mo treasurer na omugachi nero mo treasurer na ninde no mo chairman na ando kuruko mo chairman. Mr. Opanga ngaki umwaka yo 2025 waberere une club ya Shabana litanga na bondo chimubegete jezi chia Shabana na batebinga yogotete komanyanga no mo gosoli yo muyole gosino mutiotere yo muyole kire timu yawe ko lose na liyo komanyanga no wanchete gosoli. Twarura tame. Ekero twachakirite club kigito kuru so maetekero wakinire kuru mwana makana bokora bundiswa kwara hora ku mupira buno ogochesi. So muna twakinire tugacha tule Premier League tukara kongonta kidogo, but as we speak now Shabana is a big club. Kene club kana sigi kirbono we are the big clubs in East and Central Africa. Igote banga iga mucha na gatigati ya Africa dane mutete kwa nonye West. Etwate banga onye tubwatie passport. Yerosi bono ne korumu chotirili mu ya Shabana. Yerosi bono iga so that ekartu cha kogenda tutigunse. Ekiagera ntubangite kogenda kuchiesa CAF. Yo bunyango ngo bwe team che club. Ali no turo chikia ndura monto to gutie mananere ase bono. Ora tutange ndo basa kogenda abo. Okay. Mr. Mufasa. Yes. Ubogachi. Ni club ege keido kia Shabana anamono Waiyaki branch mote ba Waiyaki we. Yes. Branch. Kwa gule chairman yotebire ngachi passport mokoros. Ngaki oligereti kuru muchaka gwengage ase club ege ya Shabana kuna mashabiki ekogera. Baroro bali bakuru kwa decision makers bali bakora I club. Twaro ese chiligi chirichigendrete chinga kichindegere club kitali okolibiya kwanyora mashabiki yago cha sponsor beka nonye ndege gonchukana na asembe. Ono unantu abantu ba Shabana Waiyaki branch. First of all, every was so mupira. You expect three things. You either win, you either lose or draw. So karwa so ire asenkoyo. Those are the things that you expect. Okay. So into andamono kujoranga na oneka roto kubanga ko ende mepira ebe ende mepira ya home usawe we always prepare our supporters. To thing as to ko enda after kubwa after go waitwa usitoro draw. So first of all, before even the game begins, we are psychologically prepared. Nga umupira wako enda na wako enda njinde yonsi ine ke ko joranga matokeo no sia koba itwa bose itwa draw itwa toboto eraru chinga kichose. Yes. Igo inumwanchiranete the outcome. Lakini naigu umunyakiro bote banga Shabana yabeire mure ya chagete sinini ya kinire bona isi ikire yabeire nene sana. Abange bono mupira rero gusi ase Kisii Town. Mwachakire go paint red na white. Red na white. Yes. Mwachakire go paint red rangi mbaliri ne ndabu ase chi street chia Kisii mwachire Nyamira mwalikire mwatwale branch. Kikero buyabwo kwa base branch by the munyakiro. Branch nigente kamekia sana se kovalisha biki. Nambe mungu manyakanole. Enambende in case of anything na koko ba supported dinga oyo no muchoteri ito ekero kindi kia veire na botoko babno yo mo bwabantu bari toko gusira ase in case kindi sikira beke okonyora so bogma kwao. So na botoko na tu aveka ne tamu tugaja we have more than 45 branches. Here in Nairobi we have
at least 21. Yes. No, 37. Chi branch echi ekero toko chama. We have toko toko nga chair councils. In every branch never a chairman. From that chairman, then we have those chairmans. We have then another chairman who now leads. Yani yogota uteneta wa chairman yaba. Ndo wate na ndo uteneta. Ekere gento kia beire. Ego toko kwa na funa alia se chairman nga egento gete kia beire. Nchebona mana kuira se abantu bali bane bali magayane. Nabatebinga asina arato kire to konyane. Lichi ko eria chire to kora igana iga. Bas. Tomana konyoro gusira kurwa sikira chipuranchi chinde. Yes. So abatore tole mutu ase ogokonya chipuranchi chinde in case of anything. Supporting gotokere kurwa ase chipuranchi chonse. Kenya ngema. Okay, mwanchi muligeli buna kwa igule asemambia bono. Nigo tole nabatiotereri be club ya Shabana kurwase urusagire boro wayaki aiga se county ya Nairobi na namono mwanchi buligeli ni wetenga kati ya bese bintu bako beka no koranga babekira sobwamo bachira sobwamo na koranga babere bako bwati club kyabo na barubwa abanyane babere bako manyana nande batebire mbabege tubura ibwabo boko bakonya kubeke mirobeli yabo bosio na roche campaign ya momu gachi yakoletwa n'umusipati kurunga Carol Radul urumuliki ogotebenga ke monga jaza study yari gotebekananga ne campaign ya moyo koranga abantu batyotiriri bachira sigeti kujara kwa bagushabikia chitimu chiabo Shabana boniga sense ya Kenya nimanyekane tengekera umupira no baso beira sigete okonyora ngo icura barora babwatyotiriri ngo icura barora ngaki amashabike inako nyara kwa bagakore isipina urusagirwe ino ngumunyara kwa mugore isipesi chino mwagenda se chikosoli chigendete mbiamono litangani okonyora buna efix yakere gosoka. First of all, we start planning early. Tuate banganto especially chigem jitikana dijibes chinyinge. Tuanza kote abantu nga yege munekali tarkigete yege munekara sigete. Tuanza korosie list ya abantu bugwakana chibes cha transport. In a way that teirasima tuwanye ngumupira ne weekend yole omagote nga lero you need natwale kwa na Mombasa you need maybe 2500. Abantu bachaka mapema muntu orwemi yabeko. 200 yabeko. Ingalende ege mwego chikuika. Etoganga litengoli yao onye twabete fare go 1600 ege mwego chukaribia tonga litengoli yao kwa recorded. And then again ntubwate mafansi yali are willing to support but they are not able to travel for one reason or the other. Maybe they are because of commitment somewhere else. Mbali willing to support traveling funds. Onyeru munda bata ko ndege mpi. Lakini tabwati fare. Twate ngayo no muntu ito ne member yaito nakitokora. Ndorwemi onde 200 onde 300 chanyoranga omuntu okira umupira. Igo no boga chibwa obole. Yes. Wacho muligeli asema bia bano kwigure ngomba gachino veret. Aya bano majermani akia mashabiki aya gocha tuli twara legende kama buna boniga koso atolebi mina no buna bigendete bono twali kura kwanira chi branch chinyani chino. Twanyora chinga kichinde amashabiki ya misbehavior. Yes. Mwachira asigete. Mwana koba at any given point rishabikiria otatebosinilia wayekiwe. Yes. Because na bora atoke no ba control direkini yakare ikire isegeti umupira no ro mubwatire njiro mubwata onye wale maybe ochantiria mangana atabwenerete oso orutire no negento gochia segeti twararire gente kamineke mubwate njira mugo discipline ya mashabiki no kurwa se branch mugo bwaterana na ikyombege kora umupira wa Kenya mbiyamana na management ye club of course. Yes, mbiyamana ase bona okay ase bona nturanyora ingana million sirioko yokoleta sarakasi na mashabiki tena bantaba toereru bantaba ya ntwana komera gento nga magena tukurta kucheketi no ijapokuwa leo motocheki balia upinzani batocheki na votora kuriakte tukuba seragera babere nsemo mubaga soberete na nduto bere ase una lichi korigote lakini akero monta misbehavior ntubwate na kina otenga ntubwate ti branch automatic mpaka tumumanya bune kamera como sport igoto guchi kamera ile gocha ya ira onye ya tokanga nayo Shabana ige gutuma guchi management ya mana gotobuli ntubwate group ya management and fans ya boli muntu mumaide obviously we koyo moito atoke kale no muntu uyu
otebanga oyo no yone okay then Montigere ngende njiko mpanish then alino akogende tribunal yaito ase branch tuikaranza twanyore decision nga egenteke gwakora kulingana nerichi kongo tusarire ore gas either you drop or OBF okay ego mubwate tribunal ino kera mwamu identified lakini bono toise kuligereri Shabana yachire asechi gosorigete ingakia yamo mato mupira buno lega twabale mugocha no muchengo mugogete gakiende mwagenda mwira na mugate abanga mura tuumire gaiga lakini ntate kurabaira ni aseki seke mukialenga sesemo ya Homa Bay kera mwachete kogosorio gate gakieli Raila Odinga Stadium yarenge na kigeti yanga gya Shabana chibura buru chikaine kigworo na ande bono mugachariri last season Shabana ne chiete kogosori na Gor Mahia asegeti kia Gusii Stadium perhaps na mura toke muri management mu na bintu mbire mutakwane lakini twarorire chibura buru chinga kichinde chikoba mashabiki akoba abuguriti bago pago itana ngaki mocha mu abanyakiro go inbono ngaki mocha mu address ibinte kamina bire kera bone scenario mneli yabe mune kisa kirikia vete kia bosongo kia Gor Mahia na intu chinga kichiria pa kwa roje bago bigo tarase emitandao in fact bago biri mbialengi bitu abantu bali baje tebe bangete and that's why kwa roje no ane no nyene ekeita ega basete ne chingu mba kanete bagacha babwate bibago so abatonyore tofuga diani ntwe bangete nga esigi ngochere ntwe twalenga batayare babaya mbake kero ba daute tiboka bakangya gucharuka chimbago batamaiti go sento begete chiwa chira babwate so ntwa ego bato che ego ba yani batieta se batamanyiti bunare bagacha ne bibago ande bakangya gutama boka bagesunga sebesunga in fact twaro che opanga igo batamende boka no bacha inde boka aria egasi yarenga aria ndi twatagete ngaki kumwacha mwache na batamate bagusimbara nara gukura kuri bari kuno gukura bokyemerero ntukonyentura nara bintu biri bono tukaranga no fura kuri bono ngintu kiek so baga from nowhere bagaanza bakarete bibago bataita koleta sarakazi lakini ende nyasaye bunarumuya mtu agito mupira at the end of the day ukarubu no ruete batasa mangana yese in fact no bacha agito cheke nande ondete no bayirugete boka bajane buna yani tu aroche connect yagara ntuntu bwati ntuna bantaba to yaro ebintu tu aroche for the first time ari Gusii abantu bagocha seito nande batochagia nande ba kone bya to baligereti yani mpaka inumo yopi yani kwa roje monto Shabana wachumuligereri idero machama no panga abateba garuche bikonekera Shabana baide mupiro ino norai o Shabana na Gor Mahia na ndoge ndete kolete SS sana na bondoche mukurigie venue paka babarangire none gosoli yobosani mugosoli na barabu yabiro muchano gwira nanda soli Mr Mufasa kogenda muri chigemu kwasangirira chibese kera mubugurite amashabiki ino ayanda akorolekana ataririte chigari isikari ngakimoko nyara kwabo mugokora ubosombi ubwino bese wasangiriri abandegere mbasiri ubima keko ara abandi basiri ubima ko soko sukunana chigari chiri true now ase chibranje jeito ntubwate abantu tokora security marshals abana babantu bari in charge of security most of the time nabakonyara barali murangu tuenshonga ekogera nabakonyora naru utaite kubitirira yabere murangu ali security marshal yegasiaye no ko make sure nga no ekurali no lesekiwa to hangi dangerous in that egali kiranya bose ne pambu etume ogunse nandi to ansiko kwamba mangana mangao so ngakiri branch ne bwata abantu bawenshwanga abantu kwali galime at least ngo bien vale okay yes wakwanerigoro yikwende mubwate subscription y'abantu bakuru apart from go korosie bintu biri bigotebo nga transport nga kimoko genda ntubwate membership kero umuntu agojoine branch yetu ntubwate membership fee ogwakana alafu na ntubono twanye na ucha club mwana uchese club ine nchira ya moyo kini club ngakimugora chi ticket chino match days go sabande baruma tubuna bono bongeresa konyora buna boneke mina nekere gikalikia world cup gikara America konyora bali bagure chi ticket already babwate ngakimugora chi ticket chino chi season so far Shabana into chi ticket chito chire physical
match days. Yes, match days. Yituguli mupira na tuika gali, twagura the physical tickets, akini the management ngunya gukwanere na barachi baturetere mangana online, umuntu kwagura, una ri season yendanga ikatwa ite league ntwaragura online, maybe management ekarra kulikuwa na makosa hapa na pale, wakamwa kwa na physical. So squeeze match day tuika gali geti, twagura twaswa geti. Okay. Yes. Ikomugora match day chirato kalende mochandororo mwana wikegeti matebule rongichire. Mwasikere usi. Maete, bagoteba nga ekeroro okay kasi ekeronye maete you are able to predict and project the number of people you expect to come. Okay. Yes, bona bona ngekera mungie bangete chitika tenjanya kubura bakutoke chisaine abantu baswageti buya bashabikie timu okay. Yes. Okay. Yes. Okay. Amangana ticketing ya abono nartu kwa na kwanyora linde bitalia muna Stampede twachirole. I think into aroche no na sabantu bakwa none sendagera kwanyora umuchando nororo chitacha nechi buna inbono igamwa bekire concern wiche sabara ibacha ko bana list ticket no online because I'm imagining a scenario lero nali umupira okogosoliwa goal ngo akere na Shabana tegatotebe inere game enene yabeire gose Shabana nikabwate dabi ino nambare bya na FC na Muraga Seals na Muraga Seals na bana twatirpe na bana tukabatekaje wono tori yabo muri ya tori ya anyume ngao Muranga bono balenga engagement when it comes to twatirpe na bana abakiali yes abakiali bono lakini rumwa in terms of wako mupira in terms of fan base in terms of mobilization itochete nkuma tukabateka mayo. Okay. Bono ngakimo ticket each bono nchibunandigirete mwateri management yechaga ko ba season tickets mwagora mapema mambiende to chaka nyoleta chano yabe Mr. Innocent ntuna bagusi andosia soko genda abagusi they are very clever automatic we have seen several twaro dia sitoko genda ndomanyete so obogo within saa twete tukatura butumia kasi ya koboko iga twana twabekera ine twate yabantu robera tikadi jeno ticket chene to hebese so di tuko ka management ko banga ngoto ere security ya IT irabe sakiwadi bia diolia na fatura lakini igo emutagete pabe kemero beli mironge kera mugore ticket tebasa gotoka onochi yatokira mambara oranyore bararo ticket je babeke online no chendo yegora tena bono ticket turagenda kashi omate tuntuchete class I think ya tora banga sana alia so twachire chi gosori chi nyinge cyose baka nona afcon yakwa mwino so ntomanyete Tikatura sangeli kashi. Mura sangeli kashi. Okay, karanguligereria mepire toko gosoria mu Africa ogosori umupira bya sana. Matuka mange kwale konyora bagasori baitukurugusi mbaigete mupira ukarabaga utware mu cyanda naboni ganto bwate season pero cyababunge bale nebikombe byabe bakurwanira sai chinga kibune chinachite gusi ochigweta gwasuka iga kwanyole getigete kwanyole kenege kombe gyo panga kusko muina kwanyole ne Innocent ngakia kogenda guchibusi ne binte kaminebi talent buna inubona mashabiki mwa chakire kurangilia malieta buna bona Brian Michira nere manyete sana lero gabulete ngayanda guchipete no nabate incheri I think we come tinyo kabirega akanyara soire geti bono ngakimugo bwate si club konyora talent go bete limolenga wikyo last is kero chinga kinchire chigete metanga metinyeta enega had tan every county go as management inkorangeliere yate bana onya kumaete no mpwate muntu ndubesi umaete kuchiasa nando utala kolecha sta FKF ndukabate turayo ligoma that's in Nyamira County na Kerenyo that's a Saturday and a Sunday bacha bakora chitrayo chao kero muntu bwe oni abu oyo gotoka otoka ogenda ochikokore soezi igonga na tanyorete striker gose advent okay yeah
namba irenga muri ase league bono iga namba inya bono namba inya tubwate sai yes kera muri namba inya ase league ya bono iga naro chenga mogosori tichigosori chinyinga sinini kubwa bali mwachagete mugosasali sana na inchibono tima tigo sengo cha kwebwata na Shabana boni gas mwagosori chigosori sana na role mwawiniri chigosori sato mwachire driver kwanza nagumire kera watanga mbono tete goso Shabana na kiunyurire iga ego Shabana watanga ni mule na raha inapatikana ndani ya Shabana bona atenga saba ndo ikomi para iga wakonya bali bagogeta iga saba bagogeta semu ya timuki ya Shabana yo bono onyolire asali Shabana ya asali na maziwa monyonge ni watu mungwana mintokoro kwa monyonge kibati nirelia yo support bono obe atavinga kino se dio kwebera ndo Shabana ko support wajobuligereri watebire natwari gukwanera ese league ndo chimugwate point ya 23 ase chikosori mwago soiri chire chikosori 12 FC Leopard se gosori chikosori 14 mwago soiri na FC kagosori 13 igo buna gwatebi na ya mugo gosori task dare gosori chinyinge 15 mwanyoliro ububui ase chikosori chisano nemo mwachire makalisano mwa Shabana ya itiru chiko soli sato ya nyonsi chiko li 12 ya nyonsi uchiko li 12 boni ga chiko li chiaba kera kwa rusana niri chirichiyo tigara ni sano seme ya defense ko reka ne bato muchando gekara mashabiki moye kwanera naende nyolete nga captain itonja nyolete injury yes George ndizo na nyolete injury bono kero bono mai tunaendo wase ku rearrange your backline kidogo kuna kuwa na tashwishi kidogo lakini saa hii hapa muraba babwata ndebuya so far ngo perform bali agono imechano ya berete kidogo igatoka aligusi in fact kige mutwitire gisato ni cyabo songo magwasa akabamanyerere iga way so far this season Shabana is yet to lose again fortress yes gara mogonda isiko muraba kompa tumete yabona bale batabanga Shabana talking bosongo montali go point gara goligel performance ya team ese chikosoli chimwa kosori 13 alivosongo naweka kuteba patoki mtu aita walitoka kwa sababu yani baruta singenje pati tuwapate chinjari chia abantu batatu and these people na tuwapate abatangani be team bakanyora chinjari at once ege mweyamo tuacheseta na taska tukanyora injari ya Michira tukanyora injari ya George tukanyora injari ya Masai Masai mida kucheza Michira kucheza forward na George kucheza defense in fact ikatu affect baka chinga katu cha kubeka abana abamo mpaka bache kucheza amagoranchane ikagara tugaitu chige musatu na ande cyonse cyarenge gusimu furuliso Jumapili goja Jumapili yende tukakongontu cyonse satu lakini yakero twacha kugenda masoesi buya bono twange kuigwana maguru na kiuru cha bono iga nonye gori bagoteba nganduri kugenda gusia senye joma tengaria ekanyenyero kero nikyo gwaka kigori sana gukigoro ya wacho murigereri kera gategerera bari balesese mu ikigosori ndoche nonye Joshua utanabegete munyinka ya etimaitini ya club Kingo Bolinde nyauma mwancho murigereri nabegete munyinka ya ngomanyande ne ya club kimanyete nakabere na sokuru bugongo mulikiale nane narite goteba chitimu Chons ne chia etimaiti njengo cha kubugoli chibe chia ne Chons wetenge kenyenyeronge karali ase stadium ya Kisi Gusi Stadium ngakimugwero kalere lietali dinara litambake ya machikoga le Stadio de Gusi Stadio de Gusi wanjo muligere lingo manya kokwane lietelio na inchengo batisunde so ese club ekyo tikatoka ndo mutimo komo sinitoko ira natoko genda busitoligereria chikosoli kirebosio na namononto so ebono tukosoka kurwa bwese club ekya Shabana toligererie konyorore predictions tirisyo cyakoro season ngai murakuri kwanyora abantu batebanga ntuntuligerete naboni ga seligi abangera seli banta bange bakobwati
gukwanira barikira umuntu agateba inchendigereti erega African Cup of Nations nero yagendete toyikwaniranga akiaba gosoli baite stacha ni rimo tagete bagende tigatotimoke aigane Soko TV togende chiduka sini tokoira togende gukwana na bagende baito Mufasa na Opanga no bali Eye Soko TV Oboroso Bumugusi Umirna nabali bechinguru Erikwe manyabona wataka kuruchitana nye chiense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiamesa Yamangana Maya. Duro tambe kwenyore bintu bichinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusia Electronics nintwe lichiburi yao. Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, chibetiri, solar panels, electronic gas cookers, egati ijebinde. Ntubuata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia. Ninchuwenyo regi spare part chie chinguru. Sungusia Electronics boigon koros tule chispika chie kerengo kiguru. Icho chigutumeka asichikanisha nemeiga. Tuline sabyo kole talentambe gucha kuligie byombo bunebi. Totarira somo choke birigo na boiga somo chunyamira. Wase toakirisi miese namba 0784884484. Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Tutwala display nyaka so kwegoki nyoko gosibe rongoli yao to siba nando gandie gani chipara chito chabere chimbe katirasi momo to travel uchigusi nyoko roje nga chipara chabere chimbe nonye kwa nyoko eso kugusi na bako batomere gente ekyo bagole sonda. Magega ya televisioni ya Soko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia wokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Mele Kalikimaka is the thing to say on a bright Hawaiian Christmas day. Who sang hello? I need you to step up and show that you can. I don't need a boy, I need a man. Yeah, this is Irie Love wishing you a happy holidays, Merry Christmas, and Happy New Year live from Soko TV. Eye Soko TV Oboroso Bumugusi.
mwancho muligereri nande na kwarigani twira ne togende kukwana nabageni baitu buna nagotebia se studio litkulia lero soko bwakiri weburetie gurube yechigosori na nemono gosori tukurigereri ni club gitu gya Shabana kirikurua asensemo ya gusina tebi gunga sabana gose Shabana ne kirabu kyoboke na ndebo igoni kya mabere batebanga Innocent gonyorire yankwana kubugulie gurube ya gosororo nindoche bali banyara kwa bagoswa sumurubili semambia bono Abel Musigisi mbuya mono alesichinse mu cha Ethiopia abatebaga riri shabikire ino lya wayakiwe nande nigateba asenchira yobikirano gago keire asogocha kuina se studio. Thank you. Agantebinga iga kumeti sana amise tikobase emisa ya Shabana. Misa kie mmoja mwaka. Misa kie mmoja mwaka. Abel no masani tumbuya. Engoma nire tu ekarato kwa gande egeti. Nduma te tu bwa tomo kwa igunga igana mo ko buko nyo gutageta siraire. Ne enye kubwa to burire bwa pressure ne sukari wasinyi kuyira ninse. Injuri tukuri to kwa gande mupira ore mambiae. O ayokore egento kiria abandi bakora. Mambiae ni nyagitari. Ogo te buri Ole sana. Baada uko kaza ngoro tata my friend. Fast. Go kaza batoko kaza bali. Na beko nyarekana. Abako nyoranga geti ali mwachire moroje ngeti mwenere raisi. Umupira gotwage to mara sugar. Everybody expected us to win. But miko geti ali onyoranga kerokende njira mwabangite. Tiranda boigo. Lakini ene ni hali ya mpira. Ni hali ya mpira. Na bwatiri club yekemo kiasno kuru 2003 paka bono iga. Kaite yendana chikyo mweli ni Invincibles na savire chinga kichinde bako kuma chiko na kadi ya arrest lakini na weji gwete panga ba deviga kira gwachira ali okogwena relatable bono gwatebire ngo konya na muri na rucha mashabiki mubwate amatuka ino mugwaka ni branch yes na ino mwachaka gwaka mugulinga chironge mwako mupiro ino muno mugwaka mwanyora ngaki bonding ino ikiritwa level baka mokorosia tournament ino na gote bi Nairobi atu bwate chi branch echi okonyore kare tu achire break abantu bande na kina gote bi ntwanjete ntutakire na tukire ya idol ntutageti turaba gusi ekero kwa twa kolire tulibona amapumziko tutachieti korora abana bali abatakana kyagara guchitore twara abana bali abatakana balese chi orphan okonyora twabangire tournament ti branches nimbwata bachesachi e branch yane nuri nabwate bono twajibe kanta groups group A maybe like now in Westlands we have ti branches atu by the inya as we speak Embakazi this side njiro wange isan Istrandro gora road igera ya mara kini bata some sub branches chapters so twa bata tevi forma zone A zone B twagenda twakumupira twanyora bavui alingo nyorore to kuruna na erongoli to abana bali bagutiasa abana komena glucose eri Nwamena glucose eri tegira rese mufasa yes kera mwaganije branch nimwe kabanyane ubusambuliza bwasoro mwatuitete mwatonyoze tibu ligete tabwene umupira mwete bunabondiga nindoche ya pil Nottingham Forest yebegete yes aso umupira bugigwa Nottingham Forest na Manchester City yes umupira bawatanga it's an emotional sport which is very true onyoranga no ngeti igali na umukumnyokani kabisa murute chichi mangana kabisa lakini referee yawe filimbi yo moeliga back to default setting na bono tungwa kagere na ngeti anda bongo komyoke kabisa lakini referee yawe filimbi ngupira waliga na ndo bosani boirana yes you need to understand that ngeke kolega geti igali igekowera geti yes no mochezo twamnyokani uyo goitu wanja goitiru
na ni that's wako joranga kero mpira wale mwako na nama wako na ni mwako wana ni basi ubusani mwene na wale lakini kirata teko kwa actually mo gasoli mu yan olio okora shakes okora chiandi shake chibodo Raila abwate nkora tulike minano kialire mwai tu sana isa to mwasi nyusi muko bisagochia lakini ande mwako na niekera mpira wale Shabana boniga twarai kwanire na ne mono mwatoire bichanga kiekorekana ngakieko gendra busio tutete turakwanira ngakimurige che prediction ngakie season yenu munga imugo ikorire gochi timu ngochere agenda igoro ya magocha yaruruka yaitwa Liverpool ya chagete league ya England ekamanya gwikeka tware chinga kiche chige sunte umorali innocent igona gotebia ase tuligirite bono iga na kiuru che baputwarire to bwoba mbatagete tuchiese na baro abagurugori maye igo tubangete ibintu ibi ngao bono no mupira tubwate carpet yani mupira ulionse lakini agotebinga omutinyondo guchaka bamura abanyorete chinjari nkwira na bari ekere bakwira na bono etimu ende twa develop na bari babiri chiwaya bakungana nabo roche ngigera chiko onye bono igo roche ntubwa etimu ri dokuruka na timu B ije waka bono ri bado kyagara abangwana bari barenge bagaji bari kwa Harambee Stars na nuroche bune mupira aburi bono bakubwena bagocho muhaka igiro turakora so igera abe ebikone ekaro turabe nga etwa ko mupira orense ntu mupira tuno igo nantas wa etwa asabo no soka iska ali gusiye bete igo bona kinga kiroche ngakirabu kyomanya tekenya aho te bijaba okay yeah naende yes comment abuna chairman yatebire na kuona dikare otaba ngasa hii itwagete kurate asa mashabiki ya Shabana Hospi nganyo tukabwati passport chinga kina chichi yeah onye tubwati echeti cha kusafiri chinga kina chichi into our bare minimum no kuirege kombe we are not here bare minimum ile Premier League moja yani ngekera mutakole timu ya P yes inje bunande iga akamushara kadina nyorira at the end of the month inke iga ngobeka kando ngene ye ticket ene ticket edroge gokoru I'm very hopeful ngeli yako era no tuli gorogali giturabe pe hadine timu ire muruko imbwate base ane ticket tayari woni gabunangu yako mushara kasini nabe kaka igo mufasa mu expecting aroji kwa wasoli na experience intuntu liga usupport bantu obasindikiza itoliga kuirege kombe okay yes kina be kuna reali ya irugorogali Egypt kina be kuna Yanga ya Tanzania kina be kuna yani Mamelodi Sundowns once squeeze kwa South Africa kama ite visa free ibono yani ne passport tu ga ticket tuachire okay that is the bare minimum wancho muligeli kwegura mupira na bolego kyara mupira iwe to kwa no nyicheka mine ibagate banga bare minimum yani birengo biri byense pino ko irege kombe manya igonga bone expressway bale ne nkong sana gotaka koranga banyare kwa bago kolibia na timu ya Shabana na namono togendete kuligereria ngakigendete nindo chichi kosoli chino chiri bonsi yaiga imwa kwanda muche kokosoli chitaliki 15 na ibere italiki 11 ne timu ya Shabana mutinyo mutangani bo mwaka buchiri bere 25 nemo na muche kokosoli na baro yetina kimutara decide ya mwanyol kai omupira ni tu mwaka ni moko ba rota ne ko onjora na makana omupira ni akaro okay akaro tu asate premier akaro mako chagete FKF ngo batebira naki aye na mwao tatebi na yoguchi wakero mupira watebanga inchengo gena wakero mupira bone na bone lakini gegotoka bone ne teri burunge igongo gena mwendugu yani so nko ebitivi kurugu bibere kerigianka na unata alternative in case ira to ngiti kerikia u yasarikire na yota gete tuko ogenda guchi ya bono tukaenana tukapata ebintu ogetigito nikia gusi lakini kego toka gusi teyo na botoko gena no Raila Odinga alias Twaleng lakini bono yatoka nena ki egetigito bado egatoka ndeta wa cross kabiki ya East and Central Africa paka sai ngagetenga kegendete gyatiga ira kaiga tu change to beke carpet
aba murabande ku Rwanda onzi batotevi na yaya nduri kwenda guchesera umupira bosongo ebikone kyagara akara twabaete ntwangira tukaigwa na barabunga getigite no keke bakatobekere tiki tukaigwa na barabukere gento gekaba ntukende gyose ngiye atyenjiri ku rwa sobo siboite kyagara ntoma etenga intu umupira ni intu tubwate intu dogote basi tuguchikucheza na barabutsinga kicyabo kigocha goika na barabata byasi bagocha gutwira lakini asebon umupira ni intu tubwate egetige to gyabo songo nkaro no togocha kwenda gwakero umupira bangana no sta ya chenjiri unless and otherwise batoe sababu inge batata kerete getige to gyabo songo. Okay. Okwana igoro yeveni umate inera bona e build up y'umupira yo guchikogosoligwa egati ya Gor Mahia na Shabana ekera oragosoligwa mwanchu murigeli sitariki 11 cyo mutinyo mutangani bwo mwaka ogocha uri busi utugutambuka litukuri ya Ramisi muri waro muchikogosoli na ande ndoche maega ya matukatano no abatano nomo muchikogosoli na Sofa Park na rondo chenka muende muchikogosoli na ABS Bomet Shabana nego solina Bandari of course ngocheri ya change depending ne lire binte binge bikogera na fixtures tindi jira toki na gekombe kende muri atoki Posta Rangers na Shabana na FC Leopards na Shabana mukabwa tu mupira igo ne ndigereti mutinyu mutanga no mutinyu kabere mubwate dividing matches yes chige mukirichi abali bakarekana babwate chinguru sana ase chige mwechi sana nemo chipointini ngamuchi kubogoli korwara ndara boli 2025 opanga tebenga wayaki branch ego teba chipoint nire tuchakiro yo mambiende ngo just na Nairobi United Nairobi United abana bana bakom lakini ntina bakom amangana ali atoke teliriko nye tutari banga tari guchi gutoke abona hono kyagara ntoma etenge kegendrete so chipoint chi chance irenga wada bona koko chimenta chionsi pisi 6 times 3 18 yani ine savo ko muri mwaka uroje yani musigo sacho twachebalire na ende ndage kwere na magasi nini when it comes to a venue yo mupira Shabana na Gor Mahia kurusi mupira gusi yuna basani batanga it's an extreme reaction tumate ndura na magasi nini Kenya nja hosted competition ya CHAN not long ago. Yeah. And then tukaamba korora kafa atatainga umupiro Kenya na Morocco abantu mbajetigeti bagaitani na yagwenerete. Bagatishia kurusi mipira ya Kenya kunyirusi Nairobi banyere da Kampala Dar es Salaam. Yes. FKF eronero ya apiliti katabanga mumache ni murusi mupiro yoga muyure Kampala kwa Dar es Salaam you will be doing an injustice. Asha mashabiki ya Kenya. Wakalira kabisa wakati kafu haya afadhali motohe steps muta to make the stadium secure than moving our game to another country. Which made sense to them at that time. Okay. Sai that's the same thing they want to do to Shabana. Ngabarusi mupira usi banyure somewhere else. Now we are making the same appeal to the same FKF with the same reason why tumiete wa appeal to CAF mupira Kenya torosu Nairobi. Na afadhali mbateba na ki onye geti kino ke capacity ya 15,000 onye ticket 10,000 noroche gego sinyapi cause to me gorushi mupira in fact maite squeeze mupira ko ikirenga Sunday posonge go come lively se nyama bantu barure kuruchi sema awao bantu babuke kirumo bantu ba make transport arrangements bantu bakora mupira gusi iko to me gorushi mupira yo gusi ko yoro somewhere else is an injustice afadhali ne banga bana watana ki onye boko boli getike no kubole bantu banganika punguza the same reason ba tumite karo Kenya yabete threaten na gorushi mupira Nairobi banyure Kampala yes macho buligeli ni gwete ina pekora kananga na ere kale match of the season kabisa kabisa mupira na enoro mupira to diali oroje sai yani kira nyari kananga apata ketenga gositomente abachabiki abakapata ketenya tubeke 15 dioli to liginga yaya pamendere jiri goli dio gosoe geti bebe krone libwe ya mabuna polisi atokora ekatubekere 2,300 abantu tukagenda obaka na wale ndio tobeke none jiri busatu egere barose tura nyara abantu bara abarundi okay mupira no bwe season na watebire yakugoroche sai ntubwate Nairobi United tarene
omupira Gor Mahia na Shabana niko kaleta eta tarehe 10 kuse 11 mara confirm bado lakini conversation yeye ndiye achagite mapya of course nege ndrete na rete gende tukwana nere sema mbia bono mwancho muligeli buna nago tebigo tuli na mashabiki kurwa asoro sagiri wa yeki anemono tuli na omo chairman usomonya kirogo Mr. Panga na boigo tigamuro ko mugachinjete ati gutumika malite lino yoboshabiki mugutumika Mr. Mufasa ke na ro manyete Madese Sports ngorande kurwa somo gongo maega kwanya rumo takuru kulieta gose McDonald Mariga kwanya araga pigetirio kamariga lyoke imana ya bege toro ni Evangelist Dennis Mogire nikiwa Ikonge County ya Nyamira niko ndani na my sweet atangine sadi tamati biyabono negati ya bali bagenda te koligerelia asema biyabono tete kwanda se semeli ya Facebook ndararigeli ensemeli ya WhatsApp bali basoiroro oyo Delphine happy new year okay otosoiri 2026 out of innocent biyamono togendete ko baligelia bagene ba kwana bija and how te bambiya mono nindo chega iga te bali chinsemo chia Kitengela asi bali bagendete kutubwatia semambia bono kogira nande nande nchakuligeli bali bali senseme ya Facebook ekare chikwande iguru chira nanse mwantebiri yese chigame chisano nemo chipoint ni 13 chichikoba chikobogoligwa chikoba chikobakonya kera mono muligeretiri kebaongerega iga point mutiganete na bali bali bosione point am nabo igo etimu egosoleti chigame chinyinge gantaska babakonyara kwa bako enkamaru na babugate bagosori chigame 15 Gor nige egosoleti 12 igo Gor nere maega who is likely to win this league mwata babea minimum yarata yaba nini moko irege koma netuka nubwate egemwe ase ya motarachesa goseibiri yani tokuru kanga stand by game chirichu otarachesa ntu chirichu tokubara buna the losers because ntori kubekera point na ntu ntoka no chichu ose maratinga nintigare tibere nta tenchiasa ngui ninga ndaigoro echi ntori kuchibare kyagara ngui twoguchi echichinde kwa chiesire tu abari chi point chi awiti na chito kubwati chiri ubwate so echitobwate chitu cha 23 echine chitu nande muna toko kaenda gutakera buno mwako gutambuka iga chakera terrain nkorole tebe ige kuna guchenjenje na geteiga to 1 month ya January nkubwatura abantu chi point yane chi point sitabu to ayo gutubwatia agutubwati ne chige mubere atakere kubugama gutukira tiwe tibase nkwambu atabu ndagubati ndagugure watebire ngango igora muri egap ye point isano nemo yes na ndaba onye batete ko bayikera ekini chige mubere baganete mama ko genda wichisia bumwacho muligereri bono lende balikere batebe karamu itali mate mwalikera karamu ngiyo kulikira amate ni karamu kero Omada ntwe maeta ntuli ko patisha. Umaka asia ikira bono ntuli ko patisha. Muri ko patisha. Kimina nonke genda te ki African Cup of Nations. Yes. Tuarolire chitimu chikoba solia timanyeti ngake kera mukoligelie culture ko ba displayed chinsemo chirichia Morocco. Okonyora kera mupira uchire ugokorete inchira abantu bamenyete gikuru kiabo na inusha banekera moko rumupira ino na barali muko bugulia matoke Messi ko signifying etimwe niyo mugusi ngakimuligerete kimenaneke ki African Cup of Nations kegendete yeah very unfortunate nga Kenya ntuchiti kogenda batirinda abajirani baitu mbagenda baravuga bamura baidebe Uganda na Tanzania yes mbagenda ntu abato ko support yagere kyagara mu murumi no kara segeto tayo abakuna kumusukuma at least na he anyore che point lakini it's very unfortunate nga omupira wito East Africa tema itigo sine no gotachora abantu bali bara bachesachi abaya gose okorrango omupira ito pardon tagenda tekuna ndogenda tekusukake muna bono Tanzania club cha very strong konyole qualification kwa African Cup of Nations ni statement tiatatebe na batabamba ile tikemi na neke
kosoro ni statement yes na gaiga Kenya mwatebire birabu ibina bitogendete kwagacha community clubs ibinde biratuke no nyina abantu bene bagurire ufasa akioligeretie kimenano kya African Cup of Nations ekimenano gorogia chakire buya aende buna opanga tebire East Africa kidogo aso mpira ntore zake yagaragara kuri ya historia ya Afcon chitimu chaja kubweka kombe kiu kukurenza ya East Africa Sudan na Ethiopia when they were the host and it was a very long time ago but now una tuwaza ku build tonya ku support bilabu ebito locally na ibiko gara etimu enene enyore good players for instance ile ligi ya Tanzania ligi ya Tanzania ego support usana that's how national team ekonyora players igonga tuguchakira from the grassroots ni ligi yetu lazima tonya amaguru tonye sugume players players baba so national team. That's the only way we can build a great national team. So we start from the grassroots to ensure that the national team and all the players hopefully ngana into karutoja host okay yes ego litangani into basabu kumbono tende tukubika baby steps chokoranga ngo gacha tuli birabwe tutwaga tuli birabwe kera twakinete lirikale twamaite byabo bidi kombi arengororo byaba chiabo userian chia kaberoro ebinte binge Shabana mwayikwanira se ensira endonke bono mwayetebire mwanyore gali kaite gali yekire ajagire ko ntoje togende ko ero ndangora ese shoye ntebenga FC karangoli basi abongora mbire koro ese chibicha neke maana wata Shabana neche nyore gali yae unagatebwire ngochere kiwa ndagete nkobeke byega egali moye egali nero lituko ninje nkoibere ngwakere enangosiga ngotebi omurali njitaro tukikora cye pasi elia akora ya ruliko etigali tasini ne tu I promise you pasi nero. You promise basi nero mwaero lide uranyo na ndimo tena Nairobi ara uranyo rekoroseli achile mwabi ya automatic lakini agote vinga kotuli na Nairobi ya ekerango chako na bonda njune kamera elia mbwatera abagusibaro renga basi Shabana ne bwate okay tutige kamugongoteni akatubwate gara tusukiri ne gara tokonyire bono kaje togo chako abana abaisike mwete tubwate timu ya baswati yes by the way support muri ya baswati na okay digere ligi ko igora bora namba ne ngabari okay goligere ligi ibagotebanga kero ko iro musubati oje kabwate omwana ogwaje omwana yes yaona ndio karanyorande na mashabiki ye club chirichi abongereza konyore club giasno kia baswati nyengere tie Premier League ya kia basacha bateba nga baswati kuba ira na intuntuira nabona nabire inyumba yemo stadium yenu capacity yae wateba mbujage kwa gachuke ke standards lakini chitimu chinyinge chigendete kuigora because mwatware branches capacity ya Shabana kubugolinga ite 15,000 15,000 use kuliga liji branch mubwate Nairobi 35 innocent ngo mulika mule nyauma nara nera nabigite kyae nimbwate tall deer ni banyete tall deer ngo chali game chia Shabana na boigo minto dan ngo chabali bono mo comment innocent e capacity ge team atengo gendere igoro na inje ngo chinde go chane influence yabantu bane ikominkole toro stadium ngili mubwate mura mugachi stadium ero eli yarenge mbira ndi gwakwanire eli yarenge befitting karo twalenge NSL sai bono Shabana ne one of the biggest teams around it's about time tuanza kuligereria na kitugo ke expand at least kemente capacity yemente na lige ko banga ngutwara tuli game na ende eba twata banga bone target yeito no kulie passport tugende wake mipira ya CAF yako banga lende engakiyo yaikire etokanga no negeti to gore nyangi utaragache nyumba igori to kuga kiwe gwe ketokanga negeti to akarosiri ingerebo ingenge bwate standard na nige capacity ya mentry yo kubolia mashabiki menta sen kwana yeria alinto egeti keria egakuburuka ine show ground
omweshimiwa rais nateba mwisonde atagitarusie showground iria yire Nyanturago egera mana ku expand egitikeria kebe into a standard yo kuhost abantu babe nonye 20,000 so we hope nga kara tokorere bo iko turaro buya egere tu tonyora abantu baisaine yes okay igo ukugarirwa gwe gitigia Shabana na kire kwenta kabe a priority busi yes I think una nakoereza mheshimiwa na begete president hito ne begete emikakati hiyo kuchakiranga kiende yonse nko bakerege egetikia na kirikia Homa Bay. Okay. Yes. Oh Mwancho muligereri ni gonde na mashabiki gaiga aliarese erosagi rwa Waiyaki lieteli Waiyaki nenda lingo na batamba kubwati nindoche gaiga nindoche live kutoka Kisii Nyanchweke bosi Waiyaki we isha ni moja Waiyaki we inayamo okay watching live kurwa chinse moche Ethiopia no lioteba ninche Abel Mosigisi aselie talinde ngurukwe Abemosi ose Abemosi okay abona nabali ne abachairman baye bakwani na bakwanira chairman na inche undangira chairman biye mono inche na bere chairman wono ngocha narori oyo mbadrume ataba no ari na sporo ye niko bateba niko bagendete kurigereria umurubiri Semambia bono agateba tubakwani agateba bakwaniria abu abageni ba Shabana ya ito igoro agateba Shabana ito nigoro okay NMM Steven Shabana is a religion batebire yabere dini it is not going to cool down anytime soon. In fact, we might get hotter. Live from Kisii aka Captain Waiyaki Way 001 nindoche Amon Keva goteba Mr. Chair waambie chair na tebi gulende gwatatebire negati ya wali sense medium mtandao tigandara aligiria nyigwete nga SSM ya WhatsApp na arba chiroro Solomon Nyambegera agoteba watching live from Ruiru Shabana watched from Ruiru Neil Shabikiri ya Shabana agoteba watched Kisii home ground yao Gordon wameingiza uoga goal aligete Gordon batirida agotebanga ekoreka na goal wasoirio bwoba uyu Solomon Nyambegera kuruchinse mo chiri chia Ruiru agotebanga ekwamba koreka nanga gori nigo basoirio bwoba negati abali bagendete gukwana n'intu ya Semambia bono tete kuligirira yose nimbate ujumbe nera sense meliende buna mwakwanira umupira igandoche mwatebiri aberekelisia Shabana bono osaire gospel ya ande togo te umugusi andansi osole buna chairman akwana chibranji jirekerase kerengaki ngora tole chibranji ko registered igoli gawa soro nyi branch ndekero na esoa osoikilisieke yebono osoikilisieke yes ngaki mu display by the culture y'umugusi enchera mugusi amenyeta asemepira yakogera korra tole bakogende sigeti kunyabranto segetivu no korra tokogende muskutu korra tubuli tiritoke korra ande mubuguli tiritoke kwa rumuntu ndo bwate kirandi kwa royo ndo bwate omwo iko tukuna ebintu biri konye ekara Shabana ya lengensa ali konye byangere ko banganko goditimi ani ngosirabire bono buna twabegete gospel yenjiri ekona gutiranga Shabana ne yamo egakolegas eyigorukusha egakolegas ne yamo naliri okay digando be mo dona ligera we gadinaji komanya gaji nchecha gotara by dorino nditi nanjira nire audalanga live kutoka Kisii Nyanjo aka bosi Waiyaki we sha ni moja duniani sha gakolegas ngira gora dani ya wanje rangi kwa kiransega so twa kurutaswa twa retire omugusi yamo nonye kare nkoibere abo bisenya kwa chakire kurigereria aba na musiki abaito in fact ya se bakogenda kubika amangana abo bakorore barige tari ngaki
ntukabwate nonyene Shabana elieta Shabana liali kwalinga we will have a Shabana party egere akoreki ngima tabe kirigitari egere anyore abafuasi abange ababaito ba Shabana muna tukuba kini no genda nonyene online bono umete ngujidere twakachikurekero twanyora omuchesaji naki babekali batubekiranga oyo noyo mutete tuba foteli tubakiri chikura torore ni ngumubui okutakere koegwa a player of the month was the coach of the month no manyete njira abagusiba ko munyokali oyo kubwatia eto kemichiro be kwalia namba nganere no ara saba abantu balia nitoka wape kuna babo chesera ulinzi yani mchiri nitoka babo mchiri babekwa automatic yo Shabana gikabwe igo tubwate egeto ko kunye wave umulindo buna naranga obekiru igonkomonyokali buone se branch na batevinga na tumerinkiringa egente kibakere mungwana yichikura no chairman eri munene yakoroba no ri yakoroba bona ke kuchigocha batebanga ke okidira roba to mubuiwe boko coach of the man coach of the season I think akaiwa ori ago 41 akaiwa 75k asengo njyake we are a wave mwabero mulindo mwara osiri chinga kichinda abantu gutwara bari mechando muntu guburiale mwayara osiri yabere sako yabere murakore ibintu gete biri community driven una Shabana umorali Shabana twate abanga is a community na in case karo monta makulinaro emechando nero ntobwate gente kunga welfare we have a regional welfare Nairobi region and every branches ntibwate chi welfare chiabo but ntobwate welfare bono yabantaba bonse eto kenga a member yetu ya nyore problem in Chebuna chairman and that's why na kota vinga ntobwate leadership ya chairman council igon kuire statement ya na limbate bina ki nimbwato omuntu tware problem a member number frani igali ganaiga abakonyi tutagete ndobwate turashara ye region the message chia oli ndobwate secretary olika as form of the logo ya Shabana olika information ya ngiya otomaria se chicha taligo ndomera ya otomaria se chicha kanzo abanyekero kubande bono nchino nkurusia ngira se branch na resera abantu balia omuntu yonyore problem onyora bakonyi yes ntaka maybe commenta buna chat ebiri apart from obobe taibobe boka bogera tumirana yes ande kerege ondage anyori gende to celebrate ngoja toramu unabone member yaitu narukuru kumuigwa numurugio ya lini mbanyoro mwana not long ago na batu waligete tukaikaga gutu celebrate no na samenyete bakamayanga Shabana nero yes bamwe abekire G-foot step cyatigaire cyamenyekanire cyetere kitaika 23 igaiga igwete mbera nabageni aba na ndendo cye bandikiri bagonte binenche opanga gombol innocent insekie yo menyetere kini I wonder abantu bonse pi babo abashimiwa abantu bonse bake president yego tebanga nga 001 membership bono tusinyuko moye kyaga abandi lakini nda singenjare na batoko mutenga na vera otusugume bona njui branch yane 001 nero na bongo kwa bekela I can remember it live. Yes. Biyamano. Na ramo kwa serious sana. T-shirt original replicas mogote abanjitakeri motagete kijezi kirigoro original. Yes. To support the team. Ntobo sponsor bange. Ntobo sponsor ya SportPesa. Na mashabiki naindi. Mashabiki. Ndongero abantu wonete ko understand. Egaro bagote wole ijezi original. Karo kwa gore jezi original. Iko kwa make sure nga
Shabana yanyorire besa ewaka na players bali geti lakini kero kwenda kwagura counterfeit besa ite igona Shabana igono gukore geti club kabisa abana aba abantu baisi kuba kunyora kibesa ikirabu gikumia nduma itebuna sai football ya Kenya nega niti support usana so one of the ways you support the club no ko make sure kwagurire original merchandise. Okay, yes, ntagetemba iri bagakira umuntu birengero bya byo mwali bya mona soko bwakire yabere gosori na nche nagokire sana nabere ngukwanira amagana y'ikibesa amagana yo okora siasa. I'm very happy mwata yabaga to kuri show na gwene naraga igoyo mundu Clement ubada gote banga Dr. Innocent na Madam Linet, good morning bona acha narugu daktari karubye gari bya byo mwali Mr. Opanga bya mona soko host in fact nagokira muno na arori buya chingaki chinde na ndo tutige kyagera na tunako kunyuria se wasirire ase yani utarabwata buya na batoko kubeka burungegere to amangana nariago cyaba burunge ntarakora nyanchire nkwani abantu babiriga bagirire tiaria baligirire ari bano bakwa garia nimbate familia ne omurugi gakor kufanis mura Nyakundi nimbate chindugu cyane mbate ndugu korukunga Daktari Joshua Magoma Nyakundi nimbate my brothers wako Dismas Nyakundi Shabana sisters Edna kutoka Ugirango Mate nimbate sister ya Nomoke okorokuwa Judy Nyakundi si tubona alia gonkuru mugonchoro igere kitutu masaba. Of course turanga na basongo mutago banga ntuna abantu ba Kisii County no ndira abantu ba Nyarivo ekino muntu Nyarivo ku Nyamira nkana alia mugonchoro egotoka Kemera kitutu masaba ase branch yane abantu ba Nembaro ba ngantite kabisa babo captain Abel Musigisi Omuigwa na Mwayeleni nimbwato mugirango abaro bagoro kubabo babo Jonte so abuna abantu be branch tiganze ko igora kangenda si chairmans ari chairmans ndobate chairman the big man okoro ku Majana za chairman of overall. He's a big man, and we have the council of the treasury secretary to Komoroka Onyonkafo, and to what na we call it Nyakina. Nyakina ikakuruka nga Gaddafi Junior. So the management yari to what na secretary general to kuruka Kerama. And to what na president itakuruka Nafton. Na to what CEO kuruku Kiondi. I want na abantu batenede ase shapana nebwate procedure bune iboja boja asebon biyamano murali biyamano sana Mr. Rezaos Nyakundi Opanga. Yes. Na tsomiri Italia Mr. Mufasa kwanza nje no bateba mbiyamano mbiyamano asoko kuli bageli tojikorandi injili ya Shabana. Okay. Yani ne kurate aso mugusi yabeta etimu ene yaito tiatonya magoro na ndio unatoka chakonda unatoka so mwaka bwe campaign wano kuchakajira officially abantu tukaberende uyo gukora geti akorageri lakini kagiri yegoika utumia akiri ya ubia. Okay. Mbiyamano yake gimu mwanchu muligeli wonorende twakwanire atebe gosolige kwenda chideke 90 kulinde chitwanyora na chichu asemambi ya lero twanyara ko batugukwana na Mr. Opanga na boigo Mr. Mufasa ko bagane libya mono soko nyora libaga go chasi gitasini gituye soko batebye kera barali na barabu ba subscribe katubugati soko batubugati baba to follow ilito nyara ko batukwa gacha so bwamo na inche bona bona natagazire wayekiwe ko chande bono rona inche shabi mungina ninche mubuli ko sananga njire naragenda chi weekend narabura kuruka nachi kurabugati team ende asenjira bikanaro le commitment ya roro okwerwa igento kende naro le no wanche team na boigo
no kurinda ikigusibu nabone nchire ya mumu namona kumera naiga narole ne chingero chikigusi chikobwa na arachire chigemwa ngibire isatu elinde chini ya maji ndalindi kiretiga ngoja gukomoga ninkora introduction y'ukumi yake mu mwancho muri ko twari kubwaterana noyo minto Monyonge Kebati atebanga Monyonge Kebati John asensemeli ya kabere ya studio ni kijana gosino mugako minto kuruma wawa ndeke kwalikia nabona na mugako minto Joshua Nyauma no ale asensemeli ya kamera kile sinero kuligia bagani oyo chira umwirania oyo bujira umwirania ya mono Joshua sokoboka na gochaga iga t-shirt ye batebero rusio choke ngao ya Shabana lito ibwatia sobwa mo nchengoro ku Innocent Onyango na ruku daktari Innocent Onyango twarenge na Madam Linet yambane twakorira mu rubiri bw'ensoko bwakire Torane 2026 bye bye 2025 thank you. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Magega ya television ya Nsoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoli baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi.